أهل المحبة بالمحبوب قد شغلوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على رسول المصطفى ونبي المجتبى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. ХӀурматиял вацал ва яцал, хириял районцоял, тӀаде рачӀунелъун ругел гьалбал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Жиндасан берцинаб, бицен рагӀичӀеб «Ассалам гӀалайкум» нуж киназдего, Аллагь рази гьечӀеб гьабулебщинаб загьру букӀунеблъи баянлъун айги, киналго лъикӀлъаби тӀадеги цӀалеб, тӀолалго квешлъаби нахъеги чӀвалеб, Аллагьасул салам, рахӀмат-баркатал, киналго лъикӀлъаби рещтӀеги нужолъ. ТӀоцебесеб иргаялъ, хӀурматияб Муккукь росдал жамагӀат, Мукк ракьалъул тӀалъи, тӀаде рачӀаралъун ругел гьалбал, нилъеда киназдаго баракатги лъейги, тӀолго бусурбабазда тӀад гӀорхъи гьечӀел рахӀматалги рещтӀайги, ТӀадегӀанав ва цӀоб гӀатӀидав Аллагьас кидаго гьадин рохалидеги тайги, кинабниги жоялде жиндир хӀал кӀолев БетӀергьанас хадуркунги нилъее гӀемер лъайги, гьадин Аллагьги рехсолел, аварагги веццулел, халкъ лъикӀалдеги ахӀулел, квешлъиялдаса гьелги нахъ чӀвалел баракатал мажлисал, гьадинал баракат гьарзаял, гьари-къабулал, къадруял, хириял, Халикъасеги рокьулел, халкъалъеги пайдаял мажлисалги нилъер къойидаса къойиде цӀикӀкӀайги, гьадинал мажлисалги сабабалъе ккун, нилъги, нилъер хъизан-агьлуги, нилъер вацал-яцалги, тӀолалго бусурбабиги, нилъер гӀалимзаби, машайихзабиги кир гьел ругонаниги, ТӀадегӀанав Аллагьасул чӀобогояб цӀобгилъун цӀунун тайги, я архӀамар рахӀимин. ХӀурматиял вацал ва яцал, жакъа гьадинаб гӀилмияб мажлисалъул хиралъиялъулги, тӀадегӀанлъиялъулги, тӀокӀлъиялъулги гьаниб бицун хӀал кӀоларо, гьелъие гьунар бугев дунги гуро, кинниги цо дагьаб рехсей гьабилаха нилъеца, иншааллагьу рахӀман. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда буго, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا». Нуж алжаналъул ахазда аскӀосан унеб мехацайлахада, нужеца гьел ахадасан лаззат, кеп босейила абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Эмехаца аварагасде гьикъулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «وما رياض الجنة؟» Щалилахада кколел, я Бичасул Расул, гьел алжаналъул ахал абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «حلق الذكر», гьел алжаналъул ахал ругилахада Аллагь рехсолел хӀалкъаби, Аллагь рехсолел мажлисалилаха абун. Аллагьас тӀадегӀан гьабегиха нилъер гьаб хирияб мажлис. Хириял диналъул вацал, Къуръаналда тӀад Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون». Нужеда рагӀулеб бакӀалда хирияб Къуръан цӀалулеб мехалаца, нуж гьеб Къуръаналъухъ гӀенеккейилахада ва руцӀцӀун чӀа, гьеб Къуръаналъул пикруги гьабе, гьелдасан насихӀатги босе, гьедин нуж хьвадананани, Аллагь нужеда гурхӀила абун. Иншааллагь, Аллагьги нилъеда гурхӀизе, нилъерго мажлисалда баракатги лъезе, нилъеца Къуръаналъул аяталдалъун байбихьила нилъер мажлис, гьеб Къуръаналъул аят цӀализе нилъеца рагӀиги кьела нилъер диналъул вац, районалъул райцентралъул имамасул заместитель МухӀаммад Расули. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. Аллагь разилъаги, Расул, Аллагьас тавфикъ кьеги. Хириял диналъул вацал, аварагасдасан бачӀараб хӀадис буго гьадинаб магӀнаялъул, Бичасул Расулас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила: «Валлагьи, дица щибаб къоялъ 70 нухалъ ва жеги цӀикӀкӀунги Аллагьасдасан мунагьал рахчи тӀалаб гьабулила», – абун. Жиндир мунагьалги кколарев, ккеялдаса Аллагь живги цӀунарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мунагьал рахчи тӀалаб гьабиялъул магӀна буго, гьес Аллагьасе шукру гьаби жиндие кьураб нигӀматалда ва жиндир умматалъул ракӀ гьесизаби тавбу гьабиялде. Ва гьеб тавбу гьабизе малъиги, хириял диналъул вацал. Гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Куллу бани Адама хаттаун ва хайру хаттаина ат-таввабун». Кинаниги Адамил лъимер хатӀаялъукье кколила, ва хатӀаялъукье кколезул бищун лъикӀалги ругила, жодоца гьарун арал мунагьаздасан тавбу гьабулел чагӀи, абулеб буго, хириял диналъул вацал. Гьадинаб мажлисаги нилъее къой щоларелъулха, нилъеца, иншааллагь рахӀман, Аллагьас нилъее рахӀматлъун бихьизабураб жо буго тавбу, къокъабго тавбу гьабун лъикӀха, дица абараб жо дида нахъ абизе яхӀ бахъеха нужеца. Астагъфируллагь, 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 РахӀман, тӀолго мунагьаздасан, мун рази гьечӀебщинаб фигӀлу-къавлуялдасан, дудаса ракӀ гъафуллъун кӀалъараб кӀалалдасан, бахъараб хӀетӀалдасан, бегьараб квералдасан, мун разияб гурелде балагьараб бердасан, рагӀизе хӀарамалде гӀин тӀамун чӀеялдаса, дудаса ракӀ гъафуллъун биччараб хӀухьладаса, дун квешлъи гьабулесда тӀад рекъон чӀеялдаса. Астагъфируллагь, Аллагь, астагъфируллагь, Аллагь, астагъфируллагь, Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. ХӀурматияб жамагӀат, хӀурматиял вацал ва яцал, жакъа нилъеда лъалаха, нилъ гьаб Муккулъ росулъ данделъун вуго жакъа, гьаб Муккулъ росдал цӀар рагӀарал гӀалимзабиги кӀодо гьарун, гьезул рехсейги гьабун, щайгурелъул, тӀухьдузда бугеблъисан ккола, лъикӀал чагӀал рехсолеб бакӀалдайила хада, лъикӀал чагӀазул цӀарал рехсолел, гьезул бицулеб бакӀалда рахӀматал рещтӀулила хада абун. ЦӀар рагӀарал умумул рахъарал, цӀар рагӀарал гӀалимзаби рахъараб бакӀ буго Муккулъ росу, иншааллагь рахӀман. Гьелъул хӀакъалъулъ хадусала рахъаразги бицизе буго. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Иннал гӀуламаа варасатул анбия», хӀакълъунго гӀалимзаби ругила хада, аварагзабазул ирсилал ругила хада гьел гӀалимзаби. Щибха гьез ирсалъе тараб? «Ва иннал анбияа лам юрису динаран ва ла диргьаман», гьез яги динар, яги диргьам, яги боцӀи нахъе течӀо гьез. Гьез нахъе тана, «варрасул гӀилма», гьез нахъе тана хада гӀилму, «фаман ахазагьу ахаза бихӀазин вафирин», гьеб босарасе тӀубараб бутӀаги щванила хада абун. Гьедин буго, хириял диналъул вацал, гӀилму хазинайин хвелго гьечӀеб жо, ханзабаздаги тӀад кверщел батулеб, боцӀи-ризкъияли рагӀад-гӀадаб жо, радал къарарлъулеб, къаде тӀагӀулеб. ТӀагӀичӀо гьале гӀилмуги, гьале гӀилмулъул рехсезе гьанирги данделъана, элъулъги нилъер кӀудияб шукру буго, шукруялъула мажлис гьабги буго. ЦохӀо лъикӀаб мажлисалъ муъминчиясда тӀаса кӀиазаралда азар квешаб бакӀалъул мунагь, чурулиланги буго ИхӀяалда цо хӀадис, гьебги гӀела цо файда зикруялде арасе. Нуж кутакалда талихӀ бугев чи рукӀуна жакъа тӀоцебесеб иргалъ жамагӀат, кӀиабилеб иргалъ тӀаде рачӀаралъун ругел гьалбал, хириял диналъул вацал. Гьал дица гьабсагӀат рехсарал рагӀаби лъил ругел, гьал руго Хуласатул Адабалда рехсарал, жинда Аллагь разилъаяв, дуниялда цӀар рагӀарав шайих КъахӀиса ХӀасан Афандиясул тӀехьалдасан ругел рагӀаби руго, хириял диналъул вацал, эл. Гьанже дие бокьун буго рагӀи кьезе. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, рагӀи кьезе бокьун буго АхӀмадов МухӀаммадие, гьав къаси сагӀат 12 тӀубазегӀан араб нолъ, сагӀат 12 тӀубазегӀан Лавашдир районалъул имамлъун вукӀарав чи вуго гьав. Гьанже гьадин букӀулаха нилъер, нилъ цадалъа ругелъулха чӀахӀиязул. Гьанже гьав вуго Центр изучения языков при муфтияте республикаялъул старший вуго, хириял диналъул вацал, гьав Китаялдаса бахъараб, цинги рагӀа-ракьанде щун лъазабулареб мацӀ гьечӀо, иншааллагьу рахӀман, гьелъулъги нилъее хвасарлъи буго, лъараб жо, лъалараб жоялъухун релълъенлъиги гьабилищ, гьанже нилъеца рагӀи кьела МухӀаммадие. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب يسر ولا تعسر إنك ميسر كل أمر عسير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьединго диналъул яцал. Гьал нилъеца гьабуларищ гьанчи гӀалимзабазул цӀаралда гьарулал мажлисал, Аллагьас гьел гӀалимзабазул баракат камун нилъ хутӀугеги, гьездасан цинги мисал босине нилъее тавфикъги кьеги. ЦохӀо гьел гӀалимзаби рукӀанавар нилъее гӀоларелъулха цо гьезда релълъенлъи гьабизе, нилъгоги гӀилму цӀалулеллъун рукӀине, нилъеда кӀечӀони лъималаздагӀаги цӀализабизе нилъеца кколелъулха. ЦохӀо даз цӀалулеб букӀанин абун, нилъедалъул хӀасил щибниги букӀунарогур даз цӀалараб жоялъул, нилъецаго цӀаличӀони, нилъехъго бажаричӀони лъималаздагӀаги цӀализабичӀунани. Дие гьанчи бокьун буго, диналъул вацалги яцалги, цо аварагасул хӀадис рехсезеха. Аварагас цо къоялъ абулеб буго асхӀабзабазда: «Нужеда лъалищила муфлис щив чи кколин?» – абун. Гьанчи асхӀабзабаца абулеб буго: «Муфлис вугилаха, ман ла диргьама лагьу ва ла матагӀа». Гьев вугила жиндие я диргьам, цинги я къай-матахӀ щибниги гьечӀев чи вугила. Гьанчи нилъеца магӀарул мацӀалъ перевод гьабунани, чӀобого хутӀарав чийин абулаха гьев. ЧӀобого хутӀарав чи, гӀурус мацӀалъ абани банкротин абурав чи, щибниги кодов гьечӀун хутӀарав чи, гьев чи вуго, муфлис вуго гьев. Гьанчи аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀакълъунго дир умматалдасайин абулеб буго. Гьаб буго нилъеца гӀадатияб къагӀидалъ муфлисин абулеб жо. Дир умматалдасайин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, муфлис вугила гьединав чийила. Къиямасеб къоялъ вачӀине вугила гьев бисалатин ва сиямин ва закатин абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Бисалатин, какги балев, кӀалги кколев, закатги кьолев, гьаб лъабабго жогин вачӀунев вуго чи. ХӀисаб-пикру гьабе, тӀад бугебщинаб парз тӀубалеб буго. Какал ралел руго, кӀалал кколел руго, закат кьезе кколеб бугони кьолеб буго. Жиндаго тӀадабщинаб жо тӀубалеб буго, амма гьав чи муфлис вугин абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, чӀобого хутӀарав чи вугила гьев. Гьанчи хадубккун бицунеб буго щайин абунги. Гьев вачӀунин абулеб буго, ва яътийила, гьев вачӀунин абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цоясдасан гъибат гьабун, цоясда нахъаса кӀалъаравлъун вачӀунила. Яги гьев вачӀунила цоясдасан бугьтан гьабуравлъун вачӀунила. Яги гьев вачӀунила чияр боцӀи-мал кунаравлъун вачӀунила. Ай, хӀакъги гьечӀогоха. Яги гьев вачӀунила цоясда кьапӀуравлъун вачӀунила, яги цогидасул битӀуравлъун вачӀунила. Цинги хадубккун абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, буго асул нилъеца абухъе какги, кӀалги, кинабго буго асул, лъикӀабщинабги буго. Гьаниса хун, яги рагӀи абун буго цоясда нахъаса, яги бугьтан лъун буго, яги цинги чияр боцӀи-мал кунан буго, гьадаб кинабниги нилъеца рехсараб квешлъиги буго гьаниса хун гьабураб, яги цояб гьеб квешлъи буго ас гьабун. Гьанчи абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьав цоясе босун кьолила асул лъикӀаб гӀамал. Цоясда нахъасав кӀалъан ватани, цогидасеги кьолила. Ай, кьолеб къадарги букӀуна гьав жинца гьабураб заралалда рекъон. КигӀанасеб къадаралъ абураб батаниги рагӀи, зарал гьабураб батаниги, кьапӀураб батаниги, гьадаб заралалда рекъон букӀуна, кьолеб букӀуна цогидазе. Цинги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьасие кьолила, гьазие кьолила, гьазие кьолила, ахирги лъугӀулила асул бугебщинаб лъикӀаб гӀамал. Гьаб нилъеца абулеб как, кӀал, кинабго лъугӀулила асул. Хадуб щибха букӀуна, гьаб лъугӀун хадуб жегиги хутӀун ругелъул налъулал, дазул квешабщинаб гӀамал гьасда тӀад рехизе байбихьулила. Гьас гьабураб зулму тӀубан лъугӀизегӀан. Гьеб мехалъ абула цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кинабниги гӀамал гьазул тӀадеги рехун, сумма тӀурихӀа финнар, цинги жужахӀалъул цӀадаве рехулила гьав чи. ХӀисаб-пикру гьабеха, как букӀана, кӀал букӀана, кинабниги жо букӀана, амма цинги гьадабила гьадаб гьабураб зулмуялъе гӀоло жужахӀалъув кколев вуго. Гьелъ нилъеда даб зулму батӀа бахъизе лъазе кколелъул, гьелъ нилъеца нилъерго лъимал цӀализаризе ккола, гӀагарал чагӀи цӀализаризе ккола, тухумалда жанивгӀаги цо цӀаларав чи вукӀизе ккола, цо суал цӀехезенигиха, чанги букӀунелъул, чи хола мисалалъе босани. Тухумалда жанивго чи вукӀунареб, гьединаб бакӀалги рукӀуна, тухумалда жан чицин вукӀунаро Къуръан берцинал тӀад цӀализе лъалев. Гьадав чи берцинал тӀувитӀизегӀаги лъалевха, ахиратал тӀувитӀизе лъалев чигӀаги вукӀунаро. Ва гьеб жо нилъейцинги ничезе ккараб жо чӀищ? ХӀатта чиясе гьанив дуниялалда вукӀун пайда щиб, жиндир васасда цо битӀун букӀине кколеб къагӀида, жиндир хабатӀиги вахун Къуръан цӀализе лъалеб гьечӀунани, жиндие пайдаяб гьабизе лъалеб гьечӀун, гьаб дуниял щибизе къургӀар жо аб? Лъимал щибизе къургӀун, щибизе къургӀун вуго гьединав вас Къуръан цӀализе лъаларев, вачӀун инсул хабатӀиги. Щиб пайда гьев васасдаса? Даб ахираталда щиб гъас нилъее кьелеб, щибниги пайда кьоларелъул. Гьанчи гьаб ахиратги, дуниялгиха, диналъул вацалги яцалги, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цо хӀадисалда абулеб буго, гьаб дуниялалъул мисал бугила ахираталда данде ккунила. Нужер цоясила босиги босун килищ ччунани ралъдада жаниб, гьадаб килищ гьадабаса къутӀи бахъун хадуйла, гьадаб килщихъ балай цойила щиб доба тӀад хутӀун бугищин абун. Гьеле нилъецаго хӀалбихьизе бегьулеб жо буго гьеб. Аварагас абухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, цо лъарада аскӀов кканицин ччуй доба жаниб килищ къутӀи бахъе. Гьанчи балай гьадаб килщида тӀад щиб хутӀун бугищин абун. Гьадаб килщида тӀад хутӀараб жо буго гьаб дуниял. Гьадаб ралъадцинги буго ахират буго. Вил гьидагӀанги даб кӀиябго данде борцине кӀолареб жо буго. Гьелъцинги нилъеца яхӀ бахъизе ккола кӀунагӀан, хасго гьаб гӀилмуялъул нилъеца цо дагьаб, нилъер Дагъистаналда рукӀана кӀудиял гӀалимзаби, чӀахӀиял чагӀи рукӀанин абун, нилъецаго гьаб гӀилму цо дагьаб рехун тун бугоре. Цо дагьаб цо цӀикӀкӀун лъимал цӀализе ритӀизе, мадрасалда бугониги, жакъа бугоцинги мисалалъе босани, ДГИ-ин абун буго, исламиябги, хӀукуматиябги кӀиябго цӀализе гьадахъ кьолеб бакӀ буго. Гьенир цӀализе ритӀизе бегьиларищ лъимал? Гьениб мисалалъе босани, ДГИ-ялда цӀаларав чияс гьес мугӀин лъугӀизабулеб буго. Гьеб мугӀин лъугӀарав чиясда гьале дуниялги буго цадахъ, ахиратги буго цадахъ гьабулеб, гьесда хворав чи вукъизеги лъалацинги, ахираталъе жо гьабизе гӀагарал гӀунтӀаразда манлъизеги лъала гьесда. Гьединлъидал, диналъул вацал, нилъеца кӀораб гӀамал гьабизе ккола цо гьел лъималазе, гьаб исламияб лъай кьезе, исламияб лъаялда руссинаризе. Аллагьас тавфикъ кьеги исламияб лъай цо тӀалаб гьабизе, гьелда тӀадчӀей гьабизе, гьелтӀе руссине Аллагьас киназего нилъее тавфикъ кьеги, хасго гьаб росулъги гӀалимзаби цӀикӀкӀинареги, цӀаларал чагӀиги цӀикӀкӀинареги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Аллагь разилъаги, Аллагь разилъаги, МухӀаммад, сахлъи кьеги, Аллагь, Аллагьас гӀалимзабаз бицаралда гӀамал гьабизе нилъее къуват кьеги. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «Тагьадду тахӀаббу», илан абура, нужеца сайгъатал кьейила хадуб рокьи нужеда гьоркьоб цӀикӀкӀинил абун. Цинги гьаб жамагӀаталъул сайгъаталги руго. Цинги кӀалъа-кӀалъазе, иншааллагь рахӀман, элъ чӀезабун рукӀана МухӀаммад ТӀасалъув жамагӀаталъул рахъалдасан. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас жинелъул Къуръаналъ амуха гьав инсан, жинелъ вижу вуго загӀифав абу, слабыйлъун вижу вуго гьав инсан абуха. Гьанже гьаб даб аварагасул заманалъго гьаб исламалъул гьаб нилъелъа тӀадкъаялъ Аллагьасул рахъама, нилъехъе постепенно регьуха гьав. КӀалалъул цо заман, цинги какалъул цо заман гьедин, цо гӀадан постепенно куцузе гъорлъи, сразу тӀадкъачӀогоха, гьаб инсанасда захӀмалъунелъа. Ва постепенно бегьуха гьаб, цинги кинабго жо тӀадкъаял Аллагьасул рахъама. Гьанже жиб-жиб гӀибадаталъул жиндир кириги даражаги буго Аллагьас цӀабихъ. Гьанже какил хиралъи абулъи, цинги Аллагьас аварагасдаги тӀолабго умматалъеги хасаб къагӀидалъ бихьизабурухъан нилъеда. Цинги тӀоцебе авараг Исраалъеги рещтӀинзаву, цинги гъуваса цинги МигӀражалъул гьоболлъухъги ахӀу. Гьединлъа тӀоцебе тӀадкъабун нилъеда какха. Гьединаб тӀадкъаялъ, гьединаб кутакаб, цинги какил даража нилъеда бихьизабуха. Гьанже тӀоцебе Аллагьас тӀадкъабуха гьединаб уровнялъа тӀад каки къад тӀоцебе нилъеда бу 50 как тӀадкъабуха нилъеда. Гьанже гьеб къадаралъа авараг цинги нахъего ракьалде рещтӀан мехалъ цинги анлъалеб зобалъ гьасда вату аварагас ватанугъ цинги Муса авараг гӀалайгьиссалам. Муса авараг цинги тӀад чӀоло, жинги жинел уммат цинги физически рахъама цинги дагьаб къуватаги ба, авараг, дураздаса, цинги дур дагьаб гьабуй аб гьаре абу Аллагьасда. Аллагь, цинги авараг нахъего анухъ, цинги Аллагьасухъе тӀадехун, мигӀражалъдехун, цинги щуго как тӀаса босу цинги. Гьединго авараг нахъе вуссун мех добго зудоб цинги Муса авараг ватугъ цинги, гьединго добго къагӀидалъ Муса аварагас байбихьулаха, цинги жудер умматалъда гьадин-гьадинги къабагӀа гьебги бажарчӀо абу, жеги нахъе авараг тӀадвитӀуго цинги. Гьединаб цинги такрар ккол буго аварагасул, гьедин тӀаде гъоркье, тӀаде гъоркье, цинги ахирисеб щуго как хоцӀигӀан. Гьенибги гьарун буго Муса аварагас, гьебги бажарундо абу, жудер умматалъул буго хӀалги бицу, гьебги бажарчӀо абу, гьеб бугеб состояниеги бицу. Ахирал аварагас абугъ цинги, жу тӀого тӀадехун изе нечев абу Аллагьасдаса. Цинги гъаб 50 какил кири хъвабуго цинги нилъер гьаб щуго какил гъаб кирида жанибха. Гъодина кутакаб даражалъул буго нилъер как Аллагьасул рахъма гьадиялъун, подарок. Цинги цоги буго гьаб авараг мигӀражалъе щвараб мехалъ гьасда цинги гӀемерал, цинги зобала-зобала цӀол ратурун цинги малаикзаби суждаялъда, рукугӀалъда, жиб-жиб батӀа-батӀаяб цинги гьаб гӀибадаталъ ратун нух цинги. Цинги цо кулъ, цинги кӀиго кулъ баругал, ункъо кулъ баругал, лъабго кулъ баругал, батӀа-батӀа цинги видалъулги ратун авараг цинги гьеб малаикзаби. Гьаб цинги нилъехъ тӀоцебе щвар цинги, рогьалил кӀиго, цинги щуго, ункъо, лъабго ракагӀатал гьеб цинги малаикзабазул куцалъда буголи абун нилъер гьаб цинги. Гъаб нилъелъа бараб как къабул гьабурагӀан, гъаб зудоби бахъун меха малаикзабаз бихьуна жинел куцалъул бугеб лъикӀаб гӀамал. Гъаб бихьур меха цинги гъаб малаикас гьав чиясул мунагьал чурикӀаб гьарун буго цинги Аллагьасда. Цинги тӀоцебе рогьатӀи как барканун лъе Адам авараг гӀалайгьиссалам, цинги къаде как барканун цинги Ибрагьим гӀалайгьиссалам, бакъатӀун как барканун цинги Юнус авараг гӀалайгьиссалам, цинги маркӀачӀул как барканун цинги ГӀиса гӀалайгьиссалам, цинги бугоде как барканун цинги Муса гӀалайгьиссалам. Цинги гъваз бани какил кириги, кинабго гъозул умматалъул бани кинабго кириги, гьаниб нилъер цохӀо щуго къойил щуго какде жаниб лъо буго. Гьединаб кӀодо гьабу Аллагьас гьеб как. Цинги тӀоцебе бугъ нилъелъа, гьаб нилъер дин гӀуцӀу бугъ общий щуго, гьаб, лъабго бутӀалдасахъ. ТӀоцебе бугъ Аллагьасда боржи, цинги боржур толо, цинги Аллагьас тӀад къараб жо тӀубазе гьабуй. Цинги лъабабилеб ихсан бугъха, гъаб тӀубазе гьабураб жо камилго тӀубазе гьабуй, ихсан. Гъоле гъодинаб жо, гъаб бакълъухъа кӀудисги аму, гьаб нилъелъа гьабунебщинаб тӀарикъаталъул кинабго жо, нилъелъа нилъеда тӀадабни хӀалтӀи кинабго жо, гьеб сабаблъун бугелда, нилъелъа бани как камилси гӀоло гьабун жо. Гьединаб жоха. Цоги цо ошибаться гьазулъа жо, довго бакълъухъа кӀудис абуркана, гьаб как бугел тӀубараб гӀумрулъги баниб, цинги камилго бабахунда жо бугел гьаб как абу. Гьединаб кутакаб Аллагьасул рахъалъе буго, подарок буго. СагӀид Афандисги хъван буго, цо магӀиша дагьав чи вехьулъеха, например, гьев чиясда гурхӀан бугелда щиб-щиб бугел, гъав чиясул лъикӀалъа балагьур меха, хъизан-лъимазда гурхӀан бугелда, гъав чиясул как мукъсанлъун батан бугелда гъав чиясул. Цинги вообще как нилъела мухӀканго, какие чура мухӀканго, цинги как бай мухӀканлъур меха чиясул, гьев чиясул ризкъиги цинги автоматически гӀатӀи тӀалалъун буго гьев чиясул. Цинги какил хиралъалъул бицине цӀакъго гӀемераб жоги буго. Цинги цо бицалъда хӀакъикъги гьабула, цинги нужееги цинги камилаб къагӀидал как базе Аллагьас цинги кумек гьабуги, тавфикъги, къуватги кьеги, гьалдалъун теле цинги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Сайгъат кьезе ккола. Аллагь разилъаги, хириял диналъул вацал, Аллагь разилъаги, ГӀумар. Цинги как буго нилъер цӀакъ кӀвар бугеб жо. Хириял диналъул вацал, гьанже кьезе буго дица нужее суал. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хадуб гьесул хъизаналдасан тӀоцеве щив хварав? Аварагасде тӀаде, аварагасул хъизаналдасан тӀоцеве щив хварав, лъида лъалеб? Квер бохи, бихья. Гур, квер бохизе кколаха. Бохуниги жаваб мекъи буго. Ани вачӀа. Хириял диналъул вацал, аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أدبوا أولادكم على ثلاث خصال». Нужеца нужерго лъималазе тарбия кьейила хада лъабго жоялдалъун. Мун гӀолохъанчи вуцу дагь вахъун чӀа. Гьанже щиб гьел лъабго жо, хириял диналъул вацал? «أدبوا أولادكم على ثلاث خصال: حب نبيكم», авараг вокьи. Гьеб малъила лъималазда. «وحب أهل بيته», аварагасул агьлу, аварагасул агьлу байт бокьиги малъилада, лъелда лъималазда жаниб. «وقراءة القرآن», Къуръанги малъила хада. Гьедин буго, хириял диналъул вацал, гьелъ кьураб суалги буго, дица гьаб кинабниги кьолеб суал, гӀемер анализги гьабун кьолеб жо букӀула, хириял диналъул вацал. Дуронов. ЦӀар щиб бугеб? МухӀаммад ТӀагьир. МухӀаммад ТӀагьир, гьале жиб-жиб мажлисалда сайгъатаги росун унев вуго. Машаалла, гьабги дуй. Аллагь разилъаги, МухӀаммад ТӀагьир. Сахлъи кьеги. Гьанже. Гьанже нилъеца рагӀи кьела Магъаросдал имам ГӀусман ХӀажиясе. الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Хадуб, ассаламу гӀалайкум, хириял вацалги яцалги. Мукрукь росдал, мукракьлъул жамагӀат, тӀадачӀа гьалбал. Аллагьас баракат букӀаги нилъер данделъи. Аллагьас къабуллъун гьабеги. Цере арал квешал мажлисал кафарлъун гьабеги. Мукрукь росу умумузул заманалда шаргӀалъул диниял гӀалимзабазалъунги бахӀарчиял чагӀаздалъунги машгьураб росу буго. Гьелъул бахъи-бахъи цебесе кӀалъазе рахъаризги гьабуна. Цо ШугӀайб астарас, рахӀимагьуллагь, тӀабакъатазда хъвараб мукдал гӀалимзабазул хӀакъалъулъ цо дагьабго рехсей гьабила. Гъозул баракат щвеялде хьулги лъун. Мукрукьа рукӀарал руго тӀоцебесеб иргаялда кӀудияв бергьарав гӀалимчи МахӀа ХӀажияв, гьесул вас Къади ГӀабдуллагь, Дагъистан бахъун къватӀивехунги жив машгьурав, нилъеда жакъа кӀочон тарав. Гьаниса вукӀарав вуго ХӀамзат ХӀажияв, гьаниса вукӀарав вуго ЖабрагӀилил МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, гьаниса вукӀарав вуго МикагӀилил МухӀаммад, гьаниса вукӀарав вуго гьев ЖабрагӀилил МухӀаммадил вацасул вас ШафигӀил МухӀаммад, ЦӀоралда вукӀарав, дова Къараниса Мусаца Накъшбанд тӀарикъаталъе изнуги жиндие гьабун вукӀарав. Гьев Мусаца цинги жиндие, гьев Муса афандияс, рахӀимагьуллагь, жиндие тӀарикъаталъул адабазул хӀакъалъулъ цинги тӀехьги хъварав. Гьев МахӀа ХӀажиясул хӀакъалъулъ ШугӀайб устарас хъвалеб буго, рахӀимагьуллагьу тагӀала, гьел чӀахӀиял гӀалимзабаздасан бугейила, «ألزمهم على عبادة الله», Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталъулъ бищунго кутакалда тӀечӀеги гьабурав, Аллагьасул диналъулъ бищунги щулияв, жиндир заманиялъулъ бищунго варагӀги кутакав, жиндир кьилилазул бищунги камилав, الشيخ الشهير والبدر المنير, машгьуравцинги шайих, жинца нур балеб моцӀ, аш-шайх МахӀа ХӀажияв ал-МукукӀи, МукукӀи МахӀа ХӀажияв вугила, жинда цинги гьанир рукӀарал гӀалимзабазул чӀахӀиял гӀалимзабаздасан цояв. Гьев МахӀа ХӀажияв, рахӀимагьуллагь, гьавун вуго 1110-абилеб соналъ гьижрияб, гьанжеялдасан 300 соналдасанги цӀикӀкӀун. Церехун арал умумуздасан, чӀахӀиял гӀалимзабаздасан цоцахъе бицун бачӀараб жо бугин абулего ШугӀайб устарас, рахӀимагьуллагьу, أن МахӀа ХӀажияв كان في غاية من العلم, гӀилмуялъул рагӀа-ракьанде щварав чи вукӀанила гьев. Ралъадлъунги вукӀанила жив гӀилмуялда жани, цинги жиндие рагӀал гьечӀев ралъадлъун вукӀанила. صاحب الكرامات العلية, тӀадегӀанал караматазул бетӀергьанчилъунги вукӀанила. ЦӀакъ гӀемер гьобол тӀаде рещтӀулев гьалбал хирияв чилъунги вукӀанила. Цинги нилъер Дагъистаналда умумузул заманаялдасанго гӀадат билълъун цӀалулел рукӀарал гӀелмабазул фаннаби руго, 12 фанну буго, гьеб 12 фаннуялъул, кинабгӀаги фаннуялъулъ тӀалибзабазе мухӀканаб рагӀа-ракьанде щвараб дарс цинги тадрис гьабулев мударрисги вукӀанила. Гьаб кӀал бахъун добехун цинги гьаниб ШугӀайб устарас хъвалеб буго, нилъеда гьанже чӀвандариналде буссараб, иншаллагь рахӀман, цинги бажараб куцалъ нилъеца цӀи гьабизе бугеб, цинги мустакъилаб тадрисалъе бараб мажгит букӀанила МахӀа ХӀажиясул. Цоясул караматалъулги рехсон буго ШугӀайб устарас, гьасул хъизан йикӀанила дагьи гӀемерал тӀаде рещтӀиналъ дагьал сокан йикӀун ятилаха гъой гъарин, гъол гьалбал тӀаде рачӀараб мехалъ даб эбу кьоларого лъугьун йикӀунанила исул лъади. Цо къоялъ Багиниса рахъалдасан добасан анихун вачӀулев цо гьобол ватанила, вихьанила азда. Гьанже тӀохде вахъун вукӀарав МахӀа ХӀажиясда гъов гьобол вихьараб мехалъ, айги ахӀанила, хъизанги ахӀанила, дов Багинисан анивихун вачӀулев чи вихьулищин цӀеханила, вихьулин абунила долъги. Цинги жиндаго тӀадеги къазе гьаюн, рекӀел бералдалъун нахъеги гьев гьоболасдехун балагьин абунила цинги МахӀахӀажияс. Щиб бихьулеб бугин цӀехараб мехалъ, гъолъ абунила, хъахӀаб, гӀазу хъахӀаб цо жо бугин, кӀудияб жо бугин, гъосда хадуб-хадуб жинда бихьулебин абунила. Гъов сордо азул гӀанибги бан, нахъисеб къоялъ тӀовитӀулаго, нахъеги тӀохдаги вахъун гъойги яхъинагьун, нахъеги жинтӀего къазеги къан, нахъеги балагьин абунила гъосде. Цо лахӀ чӀегӀераб цо кӀудияб жо бугин, гъосда хадуб-хадубин абунила. Гьебмехалъ ас абунила МахӀахӀажияс, гьеб дуда сон бихьараб, гъов вачӀинаго бихьараб хъахӀаб жо бугин, гъосда цадахъ нилъер рокъобе рещтӀараб Аллагьасул рахъалъан бугеб, Аллагьасул нигӀматги, рахӀматги, баракатги. Гъос нилъер рокъоса нахъе араб жиндаго тӀадцӀан гуроха, нахъе босун араб жо бугил, чӀегӀераб дуда бихьараб жо, нилъеда тӀад рукӀарал мунагьалги, нилъер рокъоб букӀараб баракат гьечӀолъиги. Гьелдаса хадув гъойги гъодинаб жо бихьараб мехалъ лъугьиларищха, гьалба рокьулъун лъугьанила. Цинги гъов, рахӀимагьуллагь, МахӀахӀажияв накълулъараб хвараб мехалъ гъосул бакӀалда тадрис гьабун чӀанин абулеб буго ШугӀайб устарас гьесул вас Къази ГӀабдуллагь. ГӀабдуллагь нилъеда жакъа Муккукьа ГӀабдуллагь ХӀажияв кӀочон теялъе гӀоло, ГӀабдуллагь ХӀажи вуго доб заманалда, жиндир заманаялдаги, жиндаса хадусел гӀасрабаздаги чӀахӀа-чӀахӀиял гӀалимзабаца жинда мугъчӀвай гьабулев вукӀарав кӀудияв цинги къазаалъулги фатваялъулги бетӀергьанчи. Гьесул кӀодолъи бичӀчӀизе, гъов Юсуфу Набгьанин абулев чи вуго, гьанже дагьав нахъ вукӀарав чиха. ГӀалимзабазда лъала гъов, гӀемерал тӀахьалги хъварав, цинги аварагасул хӀадисазулги, аварагасул сияралда жан гӀемерал тӀехь хъварав чи вуго гъов. Авараг веццун цинги кутакалда балигъал гӀараб мацӀалда назмаби хъварав, цинги шигӀруялъул диван бугев чиги вуго. Кутакав бергьарав, Мисриялда, Египеталда вукӀарав кӀудияв бергьарав гӀалимчи вуго. Гьев Юсуфу Набгьанияс жиндирго тарих хъвалеб бакӀалда абулеб буго, жинца гӀелму лъай тӀалаб гьабунила Мисриялъул, Египеталъул, доб заманалда Азгьаралда рукӀарал чӀахӀиял гӀалимзабаздасан, дол Азгьаралъул шайихзабаздасан, анкьго-микьго чиясул цӀар рехсолеб буго гъоз, гьадал чагӀи, гьадав анкьаго-микьаго чи вукӀанила, жодода жани тӀубараб Египеталъе, тӀубараб Мисриялъе гӀураб, тӀубараб Мисриялъул халкъалъе малъизениги, гъозул ишкал борхизениги, гъол тӀоритӀизениги гъозие гӀураб, Мисриялъего гӀураб гӀелмуялъул бетӀергьаби вукӀанила щинав цояв. Гьезда гъорлъанги бищунго цеве ккарав чи вукӀанила, цинги ШафигӀи мазгьабалда жани нахъ рукӀарал мутааххириназул чагӀазда гъорлъа машгьурав чи вуго, цинги асул гъов устарлъун вукӀарав чиха Ибрагьим ас-Сакъайин абулев чи. КӀудияв бергьарав гӀалимчи, Шайхул Азгьар. Гьанже гьагъав Ибрагьим ас-Сакъайин абулев чиясухъе ритӀун рукӀун руго гьабго тӀабкъаталда жаниб ШугӀайб устарас хъвалеб буго эб, дов имамасул муфтилъун вукӀарав Муртаза ГӀурадияс масъалаби цо гьидалъан хӀежалде улев чиясухъе, шаргӀалъул суалалха. Довехун унеб мехалъ гъосул хъатикьги кье, тӀадвуссулаго гъосухъа жавабалги росин абун. Гьанже рачӀун руго гъол жавабал. Гьанже гъол жавабал рачӀараб мехалъ гъосул ишараялдалъун мажлисги гӀуцӀун, имамас мажлисги гӀуцӀун, чӀахӀиял гӀалимзабиги данделъун, гъол масъалаби цӀалун, гьанже ШугӀайб устарас хъвалеб буго, بكى وأبكى الحاضرين, живги гӀодун, рачӀанщинал чагӀиги гӀодизе гьарунила Ибрагьим ХӀажияс, Муртаза ГӀурадияс. Гъос абунила: «فلنبك على اندراس العلم في ديار العرب», гӀарабазул доба гӀелму тӀагӀиялда гӀодизе рачӀайин абунила гъос. Гьев Муртаза ГӀурадияс. Гьанже дов Ибрагьиму Сакъал ас кьурал масъалабазе жавабал гъосие сакъималлъун, цинги загӀипаллъун, щвалде щварал гьечӀелъун рукӀунха. ГъодигӀанавги гъварилъуде ваккарав, хасго фикъуялда жанив гъварилъиялде арав, цинги гъварилъуде ваккарав, гьеб фикъу гӀорхъолъа ун рагӀаракьандищун лъалев чи дов Муртаза ГӀуради вукӀиналъ, рахӀимагьуллагь, гьединав чи вукӀунги вуго. Гьанже гьадав Муртаза ГӀурадияс жиндирго цо назруялъул, гъоб назругиха, даб заманиялда, хасго гъоб имамасул заманиялда гӀемерал гӀалимзабазул жидедаго жаниб бахӀсги буге, цоцалъа бахъун лъугӀуларе цинги къецги буге, цоцаде цинги хӀукмуялде рачӀизе кӀолареб гьагъадинаб масъала букӀун буго. Гьагъав Муртаза ГӀурадияс, гьадав Ибрагьим Сакъа, гьадинав кутакав чи, Ибрагьим Сакъацин гӀажиз гьавурав, суалал, масъалаби кьурав Муртаза ГӀали ГӀурадиха, Муртаза ГӀали ГӀуради, гьадав чияс гьаб назруялъул суал борхулеб бакӀалда, масъала борхулеб бакӀалда гъос таъвил, мугъчӀвай гьабулеб буго гьав Муккукьа Къази ГӀабдуллагьица гьабураб фатваялда. Гьединав чи вукӀарав вуго ГӀабдуллагь. Жакъа нилъеда гъосул цӀар лъаларел чагӀицин ратула Муккукь росдал гӀолохъабазда гьоркьоб. ШугӀайб устарас абулеб буго, гъов инсуда цевеги цӀалун, гьанив МахӀахӀажиясда цевеги цӀалун, хадув цӀализе арав вуго Ибрагьимул ГӀурадиясухъ, гьав вуго Ибрагьим ГӀурадиясул тилмиз. Ибрагьим ГӀурадиясухъги цӀалун, гӀелмуги камиллъун, гьасул гӀадат букӀанила Хурасаналде, Ираналдеги ун, шигӀазул кӀуди-кӀудиял, доб заманалда равафизул шигӀазул кӀуди-кӀудиял гӀалимзабаздехун цинги къец балеб, дагӀба гьабулеб. Гъол шигӀазул гӀалимзаби гьас къезарулаанила, дозул цониги гӀалимчи вахъичӀила доб заманалда рикӀкӀунел гӀалимзабазул гьасул хӀужа къотӀизе кколей, гьасдасан бергьине кӀолей. Гьагъадин вугонаниги, доз чӀваялда хӀинкъи бугонаниги, цинги хӀинкъичӀогун доздехун тӀатӀала вилълъун, доздехун къец бан, бахӀсал гьарун дол къезе гьарулей гьединаб гьунаралъул бетӀергьанчи вукӀана. Гьасул цинги мурасалатал, дов ХӀадис МачӀадиясдехун хъварал кагъталги руго. Долгунги доб заманалда рукӀарал бергьарал чӀахӀиял гӀалимзабазухун хурхенги букӀарав. Гьагъадинаб цинги бергьараб фатваялъул, цинги къазаалъул, къазаалъиги фатваялъиги лебаллъи буго бергьарав, цинги жиндир заманалда Дагъистан бахъун къватӀивехунги машгьурав вукӀарав къази вуго цинги Мукукьа ГӀабдулла. Гьединго гьаниса вукӀарав вуго, гьанже ШугӀайб устарасул заманалда вукӀарав, гьав гӀолохъанчи вугеб мехалъ кӀудияв чи вукӀарав, цинги гьасул инсул гӀел бащадав, цинги ХӀамзат ХӀажияв. Гьас хъвалеб буго, ШугӀайб афандияс хъвалеб буго, инсуца абулаанила, жиндир инсуца Идрис афандияс абулаанила, тӀехьалда бугил гӀелмуги, фагьмуги хӀифзги. Фагьмуги хӀифзги, фагьму кколаха цӀалараб жо бичӀчӀи. ХӀифз ккола цӀалараб жо ракӀалде чӀей. Гьеб фагьмуги хӀифзги, цӀалулеб жо бичӀчӀиги, цӀалулеб жо ракӀалде чӀейги кӀиябго цо чиясда жаниб букӀунарин. Абун бугила тӀехьалда, гьав ХӀамзат ХӀажи вукӀанил гьеб кӀиябго жинда жаниб бугев чи. Бугев чи, хӀифзги бугев цинги, фагьмуги бугев. ШугӀайб устарас абулеб буго, ХӀамзат ХӀажияв вачӀараб мажлисалда чӀахӀи-чӀахӀиял доб заманалъул кӀуди-кӀудиял гӀалимзаби хаган кӀалъазе кӀоларого хутӀулаанила цинги. Кида, мисалалъе, цо цӀаларав чи бокьарав устар вукӀунаха, цо бокьарав жоялъул махщел чи устар, жиндасанги лебалав гӀурхъулъ ун, жиндасаги лебалав устар тӀаде вачӀараб мехалъ, авги цинги уста аскӀов щин вужо лъаларо гӀадин хутӀула. Гьагъадинго кӀуди-кӀудиял доб заманалда рикӀкӀунел гӀалимзаби мацӀ лъаларого, кӀалъазе кӀоларого лъугьулаанила гьав вачӀара, гьав тӀаде вачӀараб мехалъ цинги, гӀелмуялъул бахӀс бугеб, гӀелмуялъул бицен бугеб бакӀалдаха. Щай? Гьазухъа киназдасанго цебе тӀура, гьал киназулго данде гьабунанигицин, гъозасанги бергьараб гӀелмуялъул бетӀергьанчи дов вукӀунха. Гьаниб хъвараб жоялдасан бичӀчӀулеб буго, дов Щугунаса Ибрагьимги, ШугӀайб устарасул эменги, ХӀамзат ХӀажиеги цо параялъ цинги дов Хваршиса Загъаласухъ цӀалун руго. Хадуб асул цо кагъат буго, МухӀаммад-ТӀагьирихъе рахӀимагьуллагь ЦӀолдаби хъвараб. Гьеб кагътидаса бичӀчӀулеб буго, гъолдаса хадуб абдува ЦӀолда МухӀаммад-ТӀагьирихъги цӀаларалъе ХӀамзат ХӀажияв. Гьанже гъов ЖабрагӀилил МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, гъов киналго руго гьанир хобалазда рукъарал чагӀиха. ЖабрагӀилил МухӀаммадги вуго гьаниса, гьевго ХӀамзат ХӀажиясдасан байбихьун цӀализеха. Гъове Щуланиса КъурбангӀалил МухӀаммадин абун машгьурав кӀудияв гӀалимчи вуго цинги, аварагасул жив фанаълъунги вукӀарав, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, веццун Бусирияс хъвараб кинабгӀаги назму жинца магӀарул мацӀалда буссинеги гьабурав, бергьарав кӀудияв машгьурав гӀалимчи цинги гьаниса бахъарав гъове щвезегӀан цинги кӀуди-кӀудиял гӀалимзабазухъ цӀалун, тӀолаго цинги гӀилмиял фаннаби жинца цӀаларав цинги, гӀемерал тӀахьалги жинца квералъ хъварав, тӀахьазда тӀад гӀемераб хӀалтӀиги жинца гьабурав. Гьев чиясул цо тӀехьалда хъвалеб буго, анкьго имамазул цӀаралги хъван, ахиралда гьев ЖабрагӀил МухӀаммадица хъвалеб буго, жал гӀалавиюнал ругейила. Гьелъул магӀна ккола, жал, разияллагьу гӀангьу, ГӀали асхӀабасул наслуялъул чи ругин абураб. Гьеб аварагасул, гьанже ФатӀиматидасин щи рукӀарал, цогидай хъизаналъ щи рукӀарал лъалароха, гьел ХӀасайнияв, ХӀусайнияв ам хъвалеб гьечӀо гъос, гӀалавиюн ам хъвалеб буго, кин букӀун батананиги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьашимияв аварагасул наслуялъул букӀун батичӀониги тухумалъул чи вуго гьев ЖабрагӀил МухӀаммадги, исул умумулги наслабиги. Цинги гьесулги гьеле гьев вацасул васасул нилъеца бицана, цинги ШафигӀил МухӀаммад гъос гъоба такъриб хъвалеб бакӀал тӀехьалда хъвалеб буго жиндир вацасул вас вугила ав, цинги гьев гӀелмуги камилав, дов Къараниса Муса афандияс жиндие тӀарикъаталъ изну гьабун вукӀарав чи вуго, ЦӀоралда вукъарав. Цинги ахиралда гьазул гьанив вукӀарав чи вуго, цинги Ибрагьимил МухӀаммадин абун цӀаларав чиги. Гьанже ва бахӀарчилъиялъул гьаниб цебеги бицичӀищха, доб Надир-шагьил заманалда ккараб къисалъул мажгиталъул къеда гӀуцӀ гамачӀлъун буго, доба тӀад хъван буго, нужила гьаб росуги тун батӀи бакӀалде унгейила. Гьаб росу бугейила, сверухъ ругелщинал росаби жодорго рухӀ цӀунун, кӀкӀалабахъги, нохъабахъги, рохьаздаги рахчун лъутун чӀараб мехалъ, росулъул къватӀиреги инчӀогун, дозул, дов Надир-шагьасул гӀаскаралде дандеги рагъун, бахӀарчилъиги бихьизабун, долги къезарун гьанир чӀарал чагӀи ругейила. Дов гъумекдерил ханасул дореги рачӀун, дов Надир-шагьас дова пасатлъи, инжитлъи гьабураб мехалъ, досул вас витӀун вукӀарав вуго дос, цевеса цеве хундерил ханасухъе хабар лъазабизе, дос гьабулеб жо бицизе букӀине, гьанжес гӀада цоцахъе хабар лъазабизе чапар витӀун гурого ресги букӀинчӀелъул. Мукдеца цинги дов хъизангун цадахъ ани вахчун цӀунаравги вуго. Дозда хадуб битӀара, Надир шагьица битӀараб цинги пуштуназул къокъаги гъурун лъугӀизе гьабураб буго, цинги божел букӀин бичӀчӀараб мехалъ, цевехун Хунзахъе, дов ханасул вас Хунзахъеги щун, хундерил ханасда доз гьабулеб жоги бицун, дол заманалда рукӀарал чӀахӀил гӀалимзабазухъе кагъталги хъван, Къелеса ГӀалихъеги, ГӀурадаса Ибрагьимихъеги, Кодалиса КӀудияв ХӀасанихъеги, цинги гьезда релълъарав Усличиса Давудихъеги, чӀахӀи-чӀахӀиял гъол гӀалимзабазухъе кагъталги хъван, гъоз фатвабиги кьун, дов чагӀи зулму чиги вуго, диналдалъун вачарав чиги гьечӀо, зулмуялде данде гьабураб рагъги жигьад-гъазават бугин абун, Дагъистанго дандеги бахъун, гьебмехалъ гъазаваталъе дандеги рахъун, дов Надир шагь равафизазул цинги дов хан щужахъ виххизавурав вуго гӀандалазул кӀалахъ ахирисеб рагъда. Гьал мукдеца цинги гьанир рачӀарал чагӀазе дов чи кверда кьун вукӀарав анани, доб рагъалъулги, доб тарихияб хӀужаялъулги хӀасил батӀияб ккезе ресги букӀана. Аллагьас гьел чагӀазул, гьел гӀалимзабазулги, гьел бахӀарчиял умумузулги баракатги, цинги нилъее насиб гьабеги, гьезул нухдасан хӀалтӀилан лъугьунел гьареги. Гьанже гьаб мажлис лъугӀилаха, иншаллагь, мажлис лъугӀун хадусала хабар ккеларищха, бицен букӀинарищ? ЛъикӀ ккана, лъикӀаб мажлис букӀанайин абун. Гьаб мажлис лъикӀаб букӀиналъе, иншааллагьу рахман, хӀужалъун букӀизе буго. Жакъа къоялъ гьанже гьал тӀаде рачӀарал гьалбаздаги балъгояб жо батилароха, муккутӀ росдал динияб рахъда гьаб нахъе ккун буго. Аллагь разилъиги гьале нилъер гьаниб цеве чӀаруцинги хӀурухъа Муса ХӀажиясдасан. Жакъа гьаб бакӀалда кӀудия лъимазулги лъимал гӀолев чи рузман базеги лъикӀ квеш тӀубазеги цинги росулъа хӀурухъа гьаниве хьвадулев вуго цинги. Гьеб хӀал мукдеца тӀаса ин гьаби, жакъа къоялъ жал ругелха динияб рахъалъул дагьаб нахъе ккараб хӀал тӀаса ин гьабун, лъикӀаб хӀалалде рачӀин, иншаллагь, хӀужалъун букӀина гьаб мажлис Аллагьас къабул гьабиялъе. Гьединаб къабул мажлислъун гьаб батаги, гьадал цересел умумузда рацӀцӀадалцинги, гӀелмуялда, диналда, бахӀарчилъиялда куцарал, гьадал умумуздаса, умумузул лъалкӀдасан хьвадизе Аллагьас нилъее гьунарги кьеги, тавфикъги кьеги. Аллагь разилъаги, ГӀусман ХӀажияв, жамагӀаталъул рахъалдасан сайгъатги буго дуеги, хӀурматияв. Я Аллагь, жеги цӀикӀкӀаги гӀелмуги, пагьмуги. Фиксациги буго, ГӀусман ХӀажияв. Хириял вацал ва яцал, кутакалда нилъее кӀвар бугеб вагӀза гьабуна ГӀусман ХӀажияс, салихӀиназул тӀухьдузда руго гьадинал рагӀаби: «Ман арраха муъминан, факааннама ахӀя». Щив чи вугониги муъминчиясул тарих лъазабурав, гьев цӀи гьабурав, гьев чи вугилахада, гьев чи чӀаго гьавурагӀан кири букӀинилахада гьесие. Жакъа кигӀан къагӀидалъда рохун ратила дуниялда цӀар рагӀарал, муккулъ росулъ рахъарал гӀалимзаби. Гьединго, «Ва ман къараа тарихагьу», щив чи вугониги гьезул тарих цӀаларав, лъазабурав, «факааннама зара», гьесде зиярат гьабуралда релълъун вугилахада. «Ва гӀинда зикри салихӀин татаназзалу рахӀма», лъикӀал чагӀи рехсолел зикраби, хӀалкъаби, данделъаби абулеб буго, хириял вацал, гьеб бакӀалда цинги рахӀматалги рещтӀулелхада. РещтӀегиха, я Аллагь, иншааллагьу рахӀман, рещтӀизеги рещтӀила, муккулъ росуги, мукк ракьги, тӀолаго ЧӀарада районги, иншааллагьу рахӀман, исламги тӀадегӀанлъун цӀилъизеги цӀилъила. Гьанже дие бокьун буго рагӀи кьезе гьаб муккулъ росдал хӀурматияв чи Халилов ГӀабдуссаламие. Баркалла, хӀурматияв. Ассаламу гӀалайкум, хириял гьалбал. Ассаламу гӀалайкум, росдал жамагӀат. Ассаламу гӀалайкум, мукк ракьалъул жамагӀат, ЧӀарадисул жамагӀат. Аллагьас гьадинаб мажлисалда кидаго данде хъван батаги нилъее. Баркалла буго кӀудияб. Дица жакъа гьаб кӀалъай гьабизе бокьун буго гӀурус мацӀалда. Щайгурелъул ГӀусман ХӀажияс гьаниб дица абизе бугелъул гӀемерисеб жо абана магӀарул мацӀалда. Гьаниб тӀад бачӀунеб гьаб гӀолохъан гӀелалги гӀемерисезда, к великому сожалению, абула гьаб, магӀарул мацӀ лъикӀго бичӀчӀулел гьечӀо. Гьазда жидерго тарихги лъазе, жидерго щибги лъазе, нахъе-нахъе гьаб мацӀги лъазабизе, гьадинаб мехалда гьаб кӀалъарал чагӀазухъ гӀенеккун, ва яхӀ бахъизе гьаз магӀарул мацӀ лъазабизеги. Амма цо дагьабго гӀурус мацӀалда гьанир тӀаде рачӀарал гьалбазеги, гьездаги бичӀчӀизе. Нижерго росдал цо дагьабго цо гьитӀинаб цо тарихалъул хӀакъалъулъ бицине дица. Гьанже Муккукь росу, гӀемер кӀудияб росуги гуро, гӀодоса нахъе букӀичӀо гьаниб, цоги-цогидал росулазда данде ккун, гӀемер жамагӀатги, гӀемерал чагӀиги. Амма Муккукь росу букӀана тӀоцебе, абулаха, даже ЧӀарада районалдаги цоги-цогидал росу бищун цебесеб росабазул цояб бугин абун Муккукь росу. Щайгурелъул росдал къиматги, росдал къадруги гъоб киназдаго лъала, гъоб росдал хобалхъги балагьун, росдал ракьалъухъги балагьун гьабула гъолъул хӀукму. Поэтому история вот селения Муккукь, она уже более 1000 лет, это сразу можно сказать, потому что на наших кладбищах, которые вот самые вот памятники надмогильные, там есть даты, которые в самом начале распространения ислама в Дагестане, в самом начале, которые были вот покойный мунагьал чурав жиндир Нукъуса Исмаил, он когда приходил сюда, он вот этот нашёл, вот эти даты, которые здесь были. И он говорил, вот 1200 лет вот этому памятнику, который здесь был. А дальше есть вот это мусульманское кладбище, это мусульманское. А тут у нас есть, которое кладбище, вот Хабадух там внизу называется, это местечко, как бы кладбище называется это место. Там вот кладбище, можно сказать, языческие захоронения. Там находили разные утвари, разные эти самые языческие, эти самые. Там тоже нужно вот исследовать вот эту местность. Есть у нас вот Шабан Хапизов, историк, он археолог, этнограф. Он сейчас в Тляратинском районе, он хотел сюда приехать. Он говорит, ну, чуть попозже, вот, изучать нашу историю со своей группой, он сюда приезжает. Он отправил со своей стороны поздравления с этим мажлисом. И ещё Тимур Айтберов тоже передаёт привет всем. Это тоже историк, который впервые, я от него услышал, что в селении Муккукь впервые дан был отпор, военный отпор Надир-шаху. Это было для меня гордостью, хотя у нас вот наша прабабушка, вот это предание, которое сказание о Надир-шахе, она рассказывала именно то, о чём он говорил. Когда мы об этом говорили, там где-то рассказывали, что это так, просто над нами смеялись, что это не так, что это там они вообще, в селении Муккукь, их там никого не было, это ещё война там же закончилась, в Сограте, на том участке. А там вот это у них было, вот, говорилось, девчата, вот молодёжь, ну, в первую очередь, вот эта молодёжь, которая, лакская молодёжь, после того, как вот этот Надир-шах пришёл, заключил, можно сказать, договор капитуляции, можно сказать, договор капитуляции Дагестана перед Надир-шахом. Такой договор хана и молодёжь, лакская молодёжь, которые не хотели остаться в подчинении, и девчата молодые, которые замуж не вышли, они скрывались в наших хуторах, в наших селениях Муккукь, Мукрат, в этих сёлах они скрывались. А самого семья сына Сурхай-хана и родственники близкие сохранились. Вот у нас среди них есть крепость Орисна, она называется, возле мечети. Вот эта крепость, они и прятались. Там этот крепость, там постоянно проживали в этой крепости 8-10 хозяйств. Остальные у нас все были вот в хуторах, там вот приезжали зимой сюда, только приезжали, а остальное время они всё время проводили в хуторах. Некоторые вот благополучные хутора, даже вот с них даже сёла образовались. Даже вот селение Багино образовалось, тоже связано с ханом, казикумухским ханом. Этот, там был Касай Хасан, называлось это селение Кулисма. Наверное, знаешь, Мухаммад Хаджиев. Оттуда он был охранником, служил в ханском дворе охранником. И он там чем-то повздорил с двоюродным братом хана. И во время драки, короче, получился от него какой-то удар, и тот умер, двоюродный брат. Убил этого двоюродного брата, и, скрываясь, он сюда приехал в то время. Мукрат, всё равно оно всегда было, Мукрат, это всё как бы вольное общество, даже история лакских ханов, там написано, единственный, говорит, не присоединённый к лакскому ханству, Казикумухскому, остались, говорит, Мукрат и Тлесер. Этот, у них история написана, это не я сказал. Поэтому он скрывался здесь, Мукратле, потому что здесь влияние хана не было такого. Они же его не выдали, они определили ему местечко, хуторе Багину, и там он потом женился, ему когда было 45 лет, женился на молодой девушке, и потихоньку вот в этом месте образовалось, в 1640 году, по-моему, было, в этом месте образовалось селение Багино. Также другие некоторые села мукратловские тоже точно так же вот это тухумы благоприятные те самые переселились туда, выгодные пахотные земли, леса рядом, и там тоже образовались селения большие. Мукрат, вот это сказать, я всегда говорю, это одно большое селение, не говоря, что там какому-то мукурлу какой-то там льготы делают. Просто любое селение сейчас вот это возьмите кругом, нету семьи, которые нету родни друг с другом. Самый близкий, рацгӀалзаби, цоногӀалзаби, вот это самый близкий, двоюродный, троюродный, во всех селах есть. У нас если объединить, как одно большое село других районов, получится, если все села наши, семь селений объединить. Некоторые селения Кулзеп, Шугилум наших переселились туда в равнине, они сейчас Кизилюртовский район, там находятся. Вот такое это старинное село Мукурт. Насчет распространения ислама, вот даже сейчас вот до исламского периода у нас селение, дом, как бы можно сказать, килиса, христианский, что ли, вот это. На стенах до сих пор кресты сделаны. Вот Хайбулла Хаджи видел, мы смотрели. И с этой стороны, и с той стороны, это еще здесь христианство было, грузинское. Вот грузинские надписи, вот эти камни, как, это не были надмогильные, как памятники были, надписи были грузинские там, но не современный грузинский надпись, а старая. Вот правнук этого кӀудияв Хамзата, Мухаммад Бек, который жил в Грузии, когда он приехал, вот это посмотрел, он начал, говорит, это, говорит, грузинская старинная надпись, даже сейчас грузины, говорит, не могут по таком надписи читать, говорит, это, у них алфавит сейчас тоже изменился чуть-чуть, но это, говорит, старинная грузинская надпись, что раньше они жили, говорит, здесь, вот, или они жили, их влияние культуры, или их религии, вот, распространилось на это село. Дальше, что я хотел сказать? Ну, тот мечеть, медресе, который построил Маха Хаджи, там, иншаллах, я думаю, в дальнейшем наша молодежь соберется, и там тоже мы, иншаллах, сделаем и зиярат, и что-то там окультурим это место тоже. Другие алимы, которые здесь надписи написаны, которые о них говорит, им какую-то оценку давать я не в силах, потому что этот Усман Хаджи и другие, даже если хотел, сегодня должен был сюда приехать, и Джалалдин, молодой исследователь тоже. Тоже молодец, он изучает историю села, изучает духовный и религиозный, и исторический тарих нашего села изучает. Дальше еще что хотел сказать. Вот Мукурт и Хеццу, вот два селения, которые здесь рядом. Сейчас этого селения Хеццуб нету. Они как почти одно селение было. Например, Ахмад Афанди был из Хеццуба, но его всегда называли Мукуртлинский или Мукратлинский. Там, когда во время репрессий начинали алимов преследовать, к нему отправили, там с района, родственник был с нашего села, он дал знать, что завтра за вами приедут. И если есть возможность, чтобы вы сегодня же ушли с этого села, где-нибудь спрятаться. И когда они вот уходили с села, и Жингутайский джамаат вот этот узнал, что такой человек покидает село и хочет уйти, они спрятали. Разве можно, говорит, такой баракат из села отпускать? Но это был моей бабушкин брат. У них три брата и три сестры было, и вся эта семья хафизов, шесть человек, они все знали наизусть Коран. И моя бабушка, которая здесь в селении жила, она вот даже в советское время, она вот женские все вот эти обряды, она совершала в селении и читала молитвы, и где похороны, и все, вот это все они делали в то время. Ну, вот такой джамаат у нас, я общий, я люблю больше говорить об Мукратле, о кругом которых селах, вот это, потому что это у нас одна семья. И можно сказать, мы всегда были и останемся. Даже не то, что Мукрат, Кьесер. Мукрат и Кьесер, вот рядом которые другие, восхищались нашей дружбе. Письмо есть Усман Кади, это уже Шабан Ахбизова, который отправили к нему Ириб из Кудалинского, так как ханство там говорили раньше, как увеличивая, Кудалинский ханство. Оттуда джамаат обращается Усман, этот, Кади Ирибскому, что мы знаем, говорит, что мукратлинский джамаат и Кьесерух джамаат очень дружно между собой живут. Они, у них там летний пастбищ ирибских селений, у них там в горах пасли, их кудалинские можно сказать, бараны. Мы хотим, говорит, чтобы такую же дружбу с Мукратлом иметь. Мы хотим, чтобы вы способствовали, говорит, нашей дружбе. Очень просим, говорит, ради Аллаха, помогите нам, чтобы мукратлинский джамаат с нами дружил, говорит. У нас, говорит, для них есть, и сколько нужно, деньги тоже мы подготовили, говорит, и оружие для них подготовили, говорит, пусть приезжают, забирают. Ну, типа так, вот такой крепкая дружба была с другими обществами тоже Мукратла. Ещё что хочу сказать насчёт вот этого мечети, которую там есть, рассказали, а вот насчёт этой мечети, которую вот, это, которой сейчас вот мы сидим, это тоже вот у нас был период, который самый такой, можно сказать, мукутлинский джамаат считался как бы, ну, другие думали, что там мечети нету, там это, молиться негде, там джамаат не ходит на рузман, там этот самый как бы слабый имамом, чуть ли не считали нас потомков вот таких выдающихся алимов. Поэтому нам действительно было очень стыдно, хотя в селении оставалось три-четыре хозяйства, уезжали, некоторые ещё остались, сейчас вот где-то человек 16 хозяйств в селении остались. Ну, которые и уезжали, которые и остались в других этих городах, которые объединились как-то и решили, взялись за это дело, чтобы построить в селении этот мечеть. Вот это место выбрать тоже очень долго, трудно было выбрать, не давали разрешения именно вот это место. Вот это, но всё-таки нашли выход, нашему руководству Чародинского района дали добро, построили, сделали, объявили День села, все приехали, сделали, и получилось самое прекрасное, можно сказать, со всеми условиями мечеть, усилиями наших сельчан. Ещё хочу объявить, ну, объявить, что сказать, ну, сказать особую благодарность. У нас нет таких олигархов, таких богатых людей. Какой-то надежда у нас была на Халчур покойного, на Башира Кецовского, который работает в министерстве. Вот он нам помог. Он сказал: «Вы начинайте, я вам помогу». И окна дал, и кровельный материал, и другие. Вот как бы вот надеясь вот на него, начали вот эту работу делать, и другие спонсоры подключились, кому не безразлично вот эта участь. Там и Кизилюрт, вот Асхабали Мухаммад, там нашли спонсора, там другие помогли, там ещё, вот и дальше начали вот это, впереди вот это место делать, Хинуби есть, который с нашего села, который мама, у него, Мукъраха, тоже помог Апанди. Дальше вот все вот эти сельчане и кругом которых других сёл тоже, бывали, которые имена написали, отправляли деньги на счёт, не говоря кто, такие тоже есть. Я хочу им большой вас со стороны джамаат тоже баркалла, и со стороны Всевышнего, конечно, они большой хири адаб они получат. Благодаря этому, конечно, у нас и сегодня получилось вот этот мажлис здесь организовать. Я думаю, наш джамаат и дальше, после этого мажлиса, этот баракат, который сегодня к нам привез наши гости и сами сельчане, вот этот баракат у нас останется, иншаллах. И дальше вот насчёт и илму, насчёт учёбы, и насчёт этого всё мы будем примером для других селений. Ещё что я хочу сказать. Вот это проведение вот такого мажлиса, вот этот самое, можно сказать, после перестроечного периода, это первое наше это самое мероприятие такое большое. Иншаллах, я думаю, это не последнее мероприятие. Мы ещё более крупные, более такие мероприятия проведём. Сейчас тоже в данный момент наши сельчане всегда участвуют во всех мероприятиях, которые проводит Духовное управление Дагестана, муфтият Дагестана, районы, которые проводят мероприятия. Например, всегда участвуют, например, в субботниках, которые проводятся в духовном центре, строительство нового духовного центра имени пророка Иса, мир ему. Спонсор благодаря нашему Амару Магомеду, ну, Акош Амар мы его говорим, там появилась стела, кровля имени Маха-Хажи Мукутского. Амар, Аллах дай, Аллах тебе тоже сахли, твоей семье бараката. Иншаллах, дальше тоже мы будем идти в этом направлении, и джамаат, и вот то, что вот это сегодня вот красота вот это создали, и мужчины, и женщины, дай Аллах им здоровье и дальнейший Аллах тавфикъ дай, хоть чуть-чуть, хоть одну десятую, сотую часть этих алимов, чтобы у нас тоже был какой-то баракат яхӀ-намус. И, конечно, гӀалимы, которые приехали, МухӀаммад ХӀажиев, я несколько раз был в Кумухе, был в этой мечети, но, к великому сожалению, великому сожалению, я с Кизлярского завода «КЕМЗ», я там начальник рекламного отдела, по работе ездил туда несколько раз со своими работниками. На вечерний намаз мы пошли туда, утренний намаз мы пошли туда, эту мечеть. Вот это самым красивым мечети, но сейчас не знаю, какая ситуация. Именно в тот период, когда мы пошли, нам аж плакать захотелось. Вот такая мечеть пустовала. Один имам был там, и ещё его помощник пришёл утром. Он нам рассказал, нам со стороны люди пришли. Он говорит, что у нас есть ещё новая мечеть здесь в селении, говорит. Но этот мечеть тоже, он говорит, такая же ситуация у этой мечети тоже. Я хочу, чтобы, иншаллах, часто мы друг с другом общались, и в вашем райцентре тоже, в вашем, вот этот мечеть, который вы говорили, самая первая мечеть, вот акустика этой мечети, вот без микрофона, без ничего, вот где имам читает, там не нужен вот такой микрофон. Там вот это везде одинаково слышно в этой мечети. Вот так построили, и такие алимы, такие эти там молились в этой мечети. И думаю, они этот мечеть, люди там пойдут туда с имамом. У нас тоже есть вот такая мечеть, которая вот наверху, который, говорит, был восстановлен после этой битвы шиитами. Думаю, этой мечети тоже у нас будет оживление. Иншаллах, жамаат соберётся, чтобы и эти мечети, которые наверху, старинные мечети, тоже у нас было оживление, и наш жамаат вот такое мероприятие, иншаллах, вместе с вами там тоже проведём. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Аллагьас киназего баркат кьеги, сахлъи кьеги, рохалиде тайги, баркалла киназего. Аллагь разилъаги, Аллагь разилъаги, ГӀабдусалам, кутакалда интересно букӀана, нижее кӀвар кьун гӀенеккана. Имам ШафигӀиясул руго цо гьадинал рагӀаби, щив чи вугониги жинца тарих лъазабурав, тарих цӀаларав, история цӀаларав чи, гьев чиясулила гӀакълуги цӀикӀкӀулила, хатӀабиги, ошибкабиха дагьлъулила, анализ абиларищха гъос? Гьедин буго, кутакалда цӀакъ бокьана нижее, Аллагьас сахлъи кьеги дуе, гьединан жамагӀаталда ватизе, жамагӀаталъе пайдаялъе вукӀизе, Аллагьас нух битӀаги дуе, киве мун ананиги, иншааллагьу рахӀман, нижерги ками гьечӀо дугӀа букӀиларищха дуе. ГӀумру жагьиллъиялда ун гӀажизлъарал умумул, исламияб диналде наслаби ругьун гьаре. ГьебгӀан нужер унтуе рекъараб дару гьечӀин, дару тӀалаб гьабизе боцӀуда барахчуге. Гьаб жагьилаб хӀалалда гӀумру нилъергоги ун, наслабиги хвезе тун, хвезе нилъ рекъон ругищ? Гьедин буго, хириял диналъул вацал, тӀаде гӀолеб гӀелалда кутакалда тӀадчӀей гьабизе ккола нилъеца. Кутакалда цинги битӀараб, бацӀцӀадаб, иманияб вакцина инабизе ккола лъималазул, цинги гъол мочалкаби гӀадал жал руго, хириял диналъул вацал. Нилъеца щиб бакӀалде рехананиги, гъол мочалкац цӀолелъулха лъим, цӀолеб лъим бацӀцӀадаб букӀизе яхӀ бахъизе ккола нилъеца. Гьанже гъираялда рагӀи кьезе бокьун буго дие, кутакалда нилъее вокьулев, нилъедаги лъалев, Бакълъухъа ХӀасани, гьабсагӀат гьав вуго ГӀахьвахъ районалъул имамзабазул советалъул председатель. ХӀасанил кӀалъаялъе гӀорхъи букӀине гьечӀо. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хунзахъ имамлъун вугеб мехалъ, ГӀабдулгъафурил МухӀаммадица МухӀаммад ахӀун вукӀун вуго цо пуланаб росулъе вагӀза гьабизе. ВагӀзаги гьабун, тӀадвуссун, Хунзахъеги щун, нахъисеб къоялъ дарсиде вачӀараб мехалъ, дов имамасда гьикъун буго ГӀабдулгъафурил МухӀаммадица, рахӀимагьуллагь, щибин ккара сон дица гьабураб вагӀзаялъул пайдаго бахъарабищилан. Ва имамас абун буго: «Валлагь, бахъани щалиго лъаларил». Гьеб мехалъ абун буго ГӀабдулгъафурил МухӀаммадица: «Доздайин риидал гьабураб вагӀза хасалалго руго ригьунарин». Дос вагӀза гьабун букӀун буго руччабазул ретӀа-къаялда тӀасан. Хасалал гуро ригьинищха гьаб? Хасалал квачараб мехалъ ретӀизе кколелъул. Цинги нилъерги хасалугӀайги ригьунеб батайги гьаб вагӀза-хабар. Дицани тӀубараб вагӀза гьабизе букӀараб планго хисизабун букӀана, гьанже ахиралдаги кколев вугил, гьазда гьабги чӀалгӀун батилин абун, аз халалъиялъул къварилъи гьечӀин абулеб буха. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рукӀуна гъосул хасаб, гъосие бугеб сипат буго жавамигӀул калим. Каранда лъурав лъидал, вацал, лъалеб ТӀагьал хӀакъикъат, тӀолго гӀаварифал гӀулумал хӀикмат, МигӀражалда щварав щив хадув гъолев абун СагӀид Афандиясул рагӀаби руго. Къокъал рагӀаби, гӀемерал магӀнаби жиндир рукӀунел. Къокъал рагӀаби. Гъодинго гъо аварагасул ирсилал устарзабазулги рукӀуна гъосул щвараб ирс. Къокъал рагӀаби, гӀемерал магӀнаби жиндир ругелха. Гьеб аварагасул къокъал рагӀабаздасан ккола гӀемерал магӀнаби жинца рачунеб. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ثلاث منجيات وثلاث مهلكات». Лъабго жо буго инсан дуниялалдаги ахираталдаги жинца хвасар гьавулев, витӀун ккезавулеб, цойги лъабго жо буго инсан дуниялалдаги ахираталдаги жинца гьалаг гьавулев, мекъи ккезавулев. فأما المنجيات, дуниялалдаги ахираталдаги инсан хвасар гьавулел лъабго жо щиб абунани, التقوى في السر والعلن. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасдаса хӀинкъун вукӀине ккола чи гӀадамазда вихьулеб бакӀалдаги, гӀадамазда вихьулареб бакӀалдаги. Гьеб буго тӀоцебесеб чи хвасар гьавулеб жо. Жакъа гьадинан цо мажлисалда гӀодор чӀараб мехалъ, мавлидалде ракӀарараб мехалъ, цо мажгиталде, мадрасалда ругеб мехалъ, цо рокъоса гьебеде ругеб мехалъ, нилъ рихьизе лъикӀал саламатаб кьерги бади бугел, бусурманаб ретӀа-къайги бугел, лъикӀал бусурбаби муъминзабазул куц-мухъ, сурат букӀуна нилъер. Гьанисан нилъ рикьа-риххун нахъе араб мехалъ, цо даран-базаралда гьоркьой ккананиги, цо мадугьалихъ, цо лъугьа-бахъин, дагӀба-къец ккананиги, цо разборкабазде ккананиги, цо гӀурус ракьалдехун чи гьечӀин нилъ лъалареб бакӀалде ккананиги, цо гӀи-боцӀуда ругонаниги, цо нилъго гури гьечӀеб бакӀалда ругеб мехалъги, нилъеца кӀалалъ абула, нилъер черхалъ гьарула гӀамалал, кӀалалъ абула рагӀаби, гьав чи бусурманчиго вугодай, гьадинаб гӀамал-пиша бусурманчияс гьабуладай абун ракӀалде кколеб гӀадина. Гьеб ккола хӀасил доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рагӀиялъул магӀнаялъул, гӀадамал ругеб бакӀалдаги, гьечӀеб бакӀалдаги, кӀиябго бакӀалда нилъ Аллагьасдаса хӀинкъунгутӀи ккола гьебха. КӀиябго бакӀалда хӀинкъизе ккола нилъ Аллагьасда. Щай абунани, Аллагьасе нилъ рихьи, нилъ лъай, нилъеца гьабулеб жо Аллагьасда лъай, гӀадамал ругеб бакӀалда, гьечӀеб бакӀалда батӀияб букӀунарелъул, Аллагьасда кирго нилъ рихьулелъул. Цинги, гьанже гьеб Аллагьасдаса хӀинкъи абулеб жо, гьеб жо цинги рекӀелъ гъварилъуда жаниб букӀунеб жо буго гьебха. Цинги гӀадамазда бихьулеб бакӀалда букӀунеб жо гуро гьеб. ГӀадамазда вихьулеб бакӀалда малаик гӀадин вукӀине бегьула чи, вихьизе бегьула чи, нилъеца абухъе. ГӀадамал рихьулареб бакӀалда, Аллагьасдаса гуро вихьулареб бакӀалда лъала чиясул хӀал. Цо гьоркьорлъи дагӀиб ккараб бакӀалда лъала чиясул хӀал. Цо уступкалде ине ккараб бакӀалда борцуна чиясул иман, Аллагьасдаса хӀинкъи. Цо тӀаде ккараб къо борхулеб бугищ, гьечӀищали тӀаде къо ккараб бакӀалда лъала чиясул хӀал. Цинги гьеб жо буго рекӀелъ жаниб бугеб магӀна, хӀалалда цӀар буго гьеб Аллагьасдаса хӀинкъи. Гьеб Аллагьасдаса хӀинкъи зарабатывать гьабулеб, гьеб жо цӀикӀкӀинабулеб, рекӀелъе бачӀинабулеб нухалда абулеб жо буго тӀарикъатилан. КигӀан гӀемераб дуца цинги какал рананиги, мун Аллагьасдаса хӀинкъи бачӀунаро дуе. Доб тӀарикъаталъ бачӀинабулаго. Какал мунафикъасги рала. КӀалги ккола мунафикъас. ЛъикӀа гӀамалги гьабула мунафикъас. Цин гъоба рекӀелъ жаниб гъварилъудав Аллагьасдаса хӀинкъи букӀин кканани, тӀарикъат хӀалтӀизе ккола. Дов щайдал асхӀабзаби, кигӀан кутакав гӀалим, вали, шайихасдасаги бищун гӀодовегӀанавги асхӀаб хирияв вукӀунев. АсхӀаб щив кколев? ЦохӀо нухалъ авараг вихьарав чи. ЦохӀо нухалъ аварагасде иманги лъуна, божана, авараг вихьана. Всё, гъаба Аллагь хвана гъав чи. Гьев чи асхӀаблъун вахъуна. أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. Аварагас жодор хӀакъалъулъ абурал, зодор цӀваби гӀадинал чагӀи руго дир асхӀабзаби, бокьарасда нахъе лъанани нуж битӀун ккола. Гьев чи вуго асхӀаб. Гьев чи кристально чистый чи лъугьуна гьев чиясул. ЦохӀо нухалъ аварагасда бечӀвараб мехалъ. Гьеб буго доб такъва, Аллагьасдаса хӀинкъи, аварагасдаса жанисан асхӀабзабазул рекӀелъе бачӀараб хӀал. ЛъикӀалде жив цӀалеб, квешалдаса жив нахъе ццулеб, тункулеб, рекӀелъ бугеб лъикӀаб хӀалалда цӀар буго гьеб. Гьеле гьеб хӀал зарабатывать гьабизе хӀалтӀулеб жо буго тӀарикъат. КӀиабилеб аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуниял ахираталда нилъ хвасар гьабизе жо бугила, كلمة حق في الرضا والغضب. ХӀакъаб, битӀараб, справедливый рагӀи абизе ккола, кигӀан кутакалда ццин бахъун, цинги хӀалахун жив вукӀананиги, кигӀан кутакалда разиго, гӀатӀидго жив вукӀананиги, в любом положении, бокьараб хӀалалда. БитӀараб бицине ккола чияс. Гъобго Аллагьасдаса хӀинкъиялъул хӀасил буго битӀараб бицин. Цинги бечедав чиясда берцин бихьизе кӀалъан, гӀагарасда цинги лъалихъваласда сорун бихьилилан хӀинкъун, гӀадамазда щиб ракӀалде ккелилан абун ккун кӀалъачӀого, гьаб жо абунани, гьабунани киндай букӀина, Аллагьасда цебе киндай жаваб кьина Аллагьасдасаги хӀинкъун, битӀараб справедливый рагӀи, добе гьанибе цӀачӀеб битӀараб рагӀи абизе ккола чияс, щиб хӀалалда жив вукӀананиги. Гьеб буго кутакалда жакъа нилъ жинда хӀажатаб жо. ШаргӀалда нугӀлъи гьабизе ахӀараб бакӀалдаги бицунаро чияс битӀараб справедливый рагӀи. Не то что доба гьаниб. Лъабабизе аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуниялалдаги ахираталдаги нилъ хвасар гьабулеб жо бугила: القصد في الغنى والفقر. Бечелъиялдаги пакъирлъиялдаги гьоркьохъеб хӀал. Я цӀакъго бечедаб гуреб, я цӀакъго мискинаб-пакъираб гуреб. Гьоркьохъеб хӀал. Гьеб жоялъги чи хвасар гьавулила, дуниялалдаги ахираталдаги. Буголъи хӀехьолевги, гьечӀолъи бахчулевги чи кутакалда редко вукӀуна, къанагӀатав вукӀун, дагьав вукӀуна. Буголъи бигьаго чиясда хӀехьезе кӀоларо. Гъос гъоб Аллагьасе гӀасилъиялъе хӀалтӀизабула бечелъи. Гъос гъоб гӀадамазда зулму гьабиялъе хӀалтӀизабула бечелъи. Гъос жиндирго битлъин бихьизабизе ккола, буголъи бихьизабизе ккола, бокьараб рахъалдасан. Закат-сахӀги бахъун, садакъа-хайратги гьабун, Аллагьас кьураб бечелъиялъе шукруги гьабун, Аллагьас кьураб нигӀматалъе шукруги гьабун хьвадизе. Гьеб бигьа-бикъаго кӀолеб жо букӀунаро гьеб. Гьединго пакъирлъи бахчизе. жиндир гьечӀолъи гӀадамазда лъазе гьукъизе. Гьебги бигьа-бикъаго кӀоларо чиясда. Цинги жиндир хӀал алжан бакьулъ батаги хадув ГӀабдулгъафурил МухӀаммадил, гьесул доб мадрасаги рагьилалде тӀоцебе ислам биччараб заманаялъ рокъор рукӀана цӀалулел мутагӀилзаби. Хадуб гурого гъоб нижеда лъачӀо гъосул гъоб мехалъ букӀараб хӀал, гъоле гъоб заманалъ бахчун букӀун гъосул жиндирго пакъирлъи, лъазе толеб букӀун гьечӀо гъос. Гъосул хъизаналъги жоги бицун хадуб лъанаха, цинги рокъоб квен гьабизе рес гьечӀеб, цинги лъималда гъорлъе макаронги бан, макарон мутагӀилзабазе кьураб, цинги жиндир ролъ босизе рес гьечӀеб хӀалалда чанги заман гъосул букӀараблъи. Гьеб жо лъазе течӀо гъос. Жакъа нилъее гӀумру гьабизе, гӀилму цӀализе щиб къварилъи бугеб? Хал гьабе нилъеца гьеб жо, борце гьеб жо. Хадуб кӀиабилеб бутӀа доб хӀадисалъул: «وثلاث مهلكات», лъабго жо буго нилъ дуниялалдаги ахираталдаги гьалаг гьарулеб. ТӀоцебесеб: «شح مطاع», бахиллъи, къарумлъи, нилъ жиндие мутӀигӀаб. Дуниял бокьи, дуниял хиралъи, дуца Аллагьас кьураб, дуе кьураб рес, буголъи, бечелъи, цинги боцӀи Аллагьас бихьизабураб, кьезе кколеб бакӀалда кьезе дуда кӀунгутӀи. Цо чи вукӀуна цо гьокъолдухъабазул компаниялда, цинги цо нухалъ гӀодов чӀараб бакӀалда 100 тысяч рехизе кӀола гъосда. Амма цо хӀажатаб бакӀалде, бакъуца холев мискин-бакъирасе кьезе, бакъуца холеб исламалъе расход гьабизе, яги цо «Ассалам» газет, 1000 гъурщил «Ассалам» газет хъвазе кӀоларо гъосда. Цинги гьеб жо ккола «شح مطاع», чи жиндие мутӀигӀаб бахиллъи. Гьеб жоялъ нилъ дуниялалдаги гьалаг гьарула, бищун кутакалда пакъирлъи тӀаде цӀалеб жо буго бахиллъи, бищун кутакалда ризкъи гӀатӀид гьабулеб жо буго сахаватлъи. Нужеца хвалда хадуб хвезабулел расходал, гьел жал нужел хӀурухъ уна. Нужеца гӀадатал гьарулел руго. Нужеца шаргӀалъул рамка цӀунулел гьечӀо. Нужеца гӀадамазда берцин бихьизе, гӀадамазе гӀолон гӀемерал расходал гьарулел руго, оцалги хъолел руго, цинги пакеталги рикьулел руго, цинги тӀаде вачӀарасеги кьолеб буго. Расги гъозие къваригӀинчӀеб, гъол жиндиги хӀажалъичӀел садакъаби нужеца гьарулел руго. Элги Аллагьасе гӀоло гьарулел гьечӀо нужеца. Из 100% 1% рихьдае бугонани, стопроцентный гӀамал нахъе чӀвала Аллагьас. Гьабураб лъикӀаб гӀамалалъул из 100% 1% рихьдае, рияалъе, гӀадамазе гӀоло, гӀадамазда бихьизе, рагӀизе, гӀадамазе гӀоло бугонани, стопроцентный гӀамал нахъе чӀвала Аллагьас. Цебе нилъер умумуца хвалда хурхарал расходал, цебе букӀараб положениялъухъ, гӀадамазул ракъиялъухъ, ресукълъиялъухъ гьабураб букӀана. Умумул букӀана гӀилмуги бугел, гӀакълуги бугел, бажариги бугел, бахӀарчилъиги бугел гӀадамал. Жакъа дол умумуца гьавулел рукӀарал расходал, жакъа богӀоца мехтараб халкъалда жаниб долго расходал гьари битӀараб бугин нилъер. Нилъеца расходал гьарулеб метод хисизабизе кколари. Жакъа хӀажалъи исламалъейищ бугеб, гӀадамасейищ бугеб, кибе бугеб нилъ балагьизе кколари. Мун гӀадамазда жани цинги эменги вукъара, эбелги вукъара, цинги хвелги букъара кутакав чи лъугьана, амма гъозие гъоб щварабищ Аллагьасда аскӀо? Дур гъоб Аллагьасе гӀоло ккарабищ мун балагьизе кколари. Гьелъухъги долъухъги балагьун гурищ гьал гӀадатал гьукъулел ругел? Гьедин ахӀдилел рукӀаниги, 100-ги, 200-ги, 300-ги, 500 тысячалде щвезегӀан хварасда хадур расходал гьарулел чагӀи руго. Бакъуца холеб машгитги буго, мадрасабиги руго, нухалги руго, иццалги руго, кьоялги руго, унтаралги руго, бесдалалги руго, инвалидалги руго, гъобе гьабулел гьечӀо. Гьеб жоялда абула шухӀун мутӀагӀун лавун. Нилъ жиндие мутӀигӀаб бахиллъи, къарумлъи. КӀиабилеб, ва гьаван муттабагӀун. Нилъ жиндие, жинда нахърилълъунеб нафсалъе бокьараб жо. Нилъее нафсалъе бокьухъе буго нилъеца динги гьабулеб, дуниялги гьабулеб. Аллагьасе бокьухъе гуро. Дин гьабизе лъанани, Аллагьасе бокьухъе гьабунани, то есть дуниял. Дуниял гьабунги чи витӀу кколев вуго. Гьабизе лъачӀони, Аллагьас бихьизабухъе гьабичӀунани, дин гьабунги чи мекъи кколев вуго. Аллагьасе бокьухъе гьабиялда абула гьабизе лъай абун. Гьабизе лъан гьабизе ккола динги дуниялги. Нилъеца кин гьабулеб бугеб? Нилъерго нафсалда нахърилълъун, нилъеда жаниб бугеб шайтӀаналдаги, нафсалдаги, чороклъиялдаги рекъезабулев вуго нилъеца балеб какги, кколеб кӀалги, гьабулеб лъикӀаб гӀамалги, цогидаб диналъул жоги, дуниялалъул жоги батӀалъи гьечӀо. Дуниялалъулни те, ина гьеб, дин щай нилъеца нилъер нафсалда нахърилълъун гьабулеб? Бищун диналъул хӀубилъун бугеб как нилъеда кидал байилан бугеб? ГӀужил авалалда байилан буго. Нилъеда киб баян абун бугеб? ЖамагӀат гьабун бай, машкиталда баян абун буго. Нилъеда кин баян абун бугеб? Рукну шартӀги тӀубан, адабалги цӀунун, аварагасда нахъги вилълъун, хӀузуралда баян абун буго. Нилъеца как гӀужил авалалда балеб бугищ? Нилъеца как киб балеб бугеб? Машкиталда, жамагӀаталда балеб бугищ? Нилъеца как кин балеб бугеб? Рукну шартӀги цӀунун, алхӀам, атахӀиятги битӀун цӀалун, аварагас бавухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, балеб бугищ? ХӀузуралда. Яги дуниялалъул хиялазда, пикрабаздайищ балеб бугеб? Нилъеца как балеб буго нилъее бокьухъе. Гьабулеб динги буго нилъер нафсалда нахърилълъун гьабулеб. Дуниял гьечӀого. Гьеб жоялъ нилъ гьалаг гьарулел абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Ва гьаван муттабагӀун. Гьеле гьеб нафсалда данде рагъ базе хӀалтӀулеб жо гъоб дица тӀоцебе бицараб тӀарикъат. РекӀелъ такъва, Аллагьасдаса хӀинкъи бачӀинабулеб тӀарикъат, гьеб жо буго нафсалда данде рагъ балеб нухалда цӀар буго гьеб. Нафс буго бищун кӀудияб Аллагьасул тушман. Ва игӀжабул маръи би раъйигьи, лъабабилеб аварагас абулеб буго, дуниял-ахиратал нилъ гьалаг гьарулеб жо буго, жиндирго пикри, жиндирго гӀелму, жиндирго гӀакълуялда разилъун, вохун, цогиясул гӀакълуялъухъ, цогиясул гӀелмуялъухъ гӀенеккичӀого, живго жиндаго довольный вукӀин. Жагьиллъи кӀиго батӀияб букӀуна, жагьиллъи. Цо жинда жо лъангутӀи, амма жинда жо лъалареблъи лъай. Гьав чи цо гӀемер опасный чи гуро. Гьасда лъалареблъи лъалеб буго, гьас лъалесда гьикъула. ГьикъичӀого бицаралъухъ гьавги гӀенеккула. ГӀакълу бугесул гӀакълуги гьас къабул гьабула. ЦӀикӀкӀарасул насихӀатги гьас къабул гьабула. ГӀалимчиясул вагӀза-хабарги гьас босула. Лъалареб жоги гьас гьикъула. КӀиабилеб жагьиллъи буго, гъолда абула жагьлул мураккаб. Жинда жо лъангутӀи, лъалареблъиги лъангутӀи. Лъалилан тейи. Дурго пикри дида лъала, вац. Цинги дуца жо малъизе ккарав чи гуро дун. Дун вуго, вац, дуниялги бихьарав, гӀадамалги рихьарав, къватӀив цевеги вахъарав. Дида щай лъалареб, дуца жо малъизе ккарав чи гуро дун абун ккей. Жакъа нилъер обществоялъул бугьунти буго, нилъеца дуниялалъул жо кутакалда мухӀкан гьабула. Бищун чорокаб туалет нилъеца балеб бацӀцӀадго бихьараби нужеда? МухӀкан гьабулеб куц бихьараби? Диналъул жо бищун мухӀканго базе кколеб как кин балебали гьани цӀулдас имамас бицана. Бакълъун кӀудияс абураб. Бищун гӀемерги балеб, базеги лъалареб жо бугин абун. Как мухӀкан гьабуларо гьес. Цинги кин гъоб? Нилъеда нилъго лъикӀ рихьунха, битӀун рихьунха. Цо рукъ базе ккананиги, яги боцӀи хьихьизе ккананиги, то боцӀул агьлуялда гьикъула, гъоб кине гъолъе дару гьабулеб, кин гъоб хьихьизе кколеб, кин гъоб лъикӀа лъугьунеб. Ахихъанас, цинги агрономасда гьикъула, цинги строителасда гьикъула мина-къай балев чияс. МухӀкан гьабула гъоб. А диналъул суал кканищ, кинаничи гӀалимав ватула. Гъоб гьикъуларо, гъоб цӀехоларо. ГьикъичӀого бицин лъугьани, гъоб къабулги гьабуларо. ГьедигӀан ахӀмакъав вукӀине бегьулин нилъ. Щибаб жоялъул агьлу букӀунарищ? «كل ميسر لما خلق له», жив жиндие вижаралъе тавфикъ кьолила Аллагьас, квербакъулил абун гьечӀищ? Кинаничи гӀалимчийищ вукӀунев? Кинаничи тохтурищ вукӀунев? Агьлулъунги гӀадамазда гьикъихъале, лъалел чагӀаца малъарабги гьабе. Цинги гьелъ буго нилъ жакъа гъоркье рехулел. «إعجاب المرء برأيه», живго жиндаго разилъи. Кинабниги дуниял-ахираталъул квешлъиялъул кьучӀда буго самодовольствие. Нилъго нилъеда разилъи. Нилъго нилъеда разилъичӀонани, нилъеца цӀехола: дун мекъавищ вугев, битӀунищ вугев, дир гӀайиб щиб бугеб, нилъго дица чӀухь бала. Аллагьас гьаб лъабабго нилъ дуниял-ахираталда хвасар гьарулеб жоги гьабизе нилъее тавфикъ кьеги. Аллагьас дуниял-ахираталда нилъ гьалаг гьарулеб жоялдаса цӀунизеги тавфикъ кьеги. ХӀакъаб хӀакъаблъун бихьизабеги, мекъаб мекъаблъун бихьизабеги, гьелда нахърилълъине гӀамал гьабизе Аллагьас тавфикъ кьеги. Нужер росдада, жамагӀаталда баракат лъеги, балагьал рикӀкӀад гьареги, рахӀматал гӀагар гьареги. Аллагьас хабарал лъикӀал рагӀайги, рагӀарабго михьараб хӀехьезе сабру кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ХӀасан-хӀажи, цо дагь чӀезе ккела. Цо жамагӀаталъул рахъалдасан. Аллагь разилъаги, ХӀасан-хӀажияв. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гӀалимзаз бицаралда гӀамал гьабизе. Нилъер гьадинал мажлисалдасан мурадлъун, натижалъун бугеб жо ккола, хӀурматиял вацал ва яцал, Аллагьасда къватӀир рахъулеб мехалаца, вала дир хьвада-чӀвадиги мекъаб букӀун бугин, вала дир гӀамал-хасиятги мекъаб букӀун бугин, вала дун мадугьалихъги гьуин вукӀулев вукӀун гьечӀин, гьалбадериги неделъул вукӀун гьечӀин, хъачӀавги вукӀун вугин рокъов, гӀемерал жал рукӀун ругин дица анализ гьабизе ккарал, гьел жал дица хисизаризе яхӀ бахъила. Гьеб жо буго гьадинал мажлисалдаса нилъее мурадлъун бугеб жо, хириял вацал. Гьелде тӀадеги бицун тела, цо Балх абулеб вилаяталда вукӀаравила цо фулан, жив гӀисян-фискъуялдаги даимав, гьелдаго цадахъ Аллагьасул рахӀматалда хьулги лъурав. Гьасул рагьда тел витӀун вуго гьас, ихдал жиндир хуриб бекьил пурчӀинеги абун. Ун вуго ав рагьда телги пурчӀине бекьизе, пуланаб заманаялдасан регӀи бащалъараб мехалъ ун вуго ав хури валагьизе, кинда бижун бугеб хур, цо балагьизе ун лъикӀил абун. Ун вуго, батун буго ролъ бекьун. Гьебмехалъ ас абулеб буго, ахӀи-хӀур гьабилащ ас, дуца гьабураб щиб, дица мун ихдал хури витӀана гури, пурчӀине бекьизе нияталда, дуца ролъ щай бекьараб? Гьебмехалъ дов чияс абулеб буго, я бетӀерчӀахъад, жинца ролъ бекьун букӀанин пурчӀина бакӀаризе нияталда. Гьебмехалъ абулеб буго дов чияс, я вас, дудаса кӀудияв ахӀмакъ кинав вукӀулев, пурчӀинаги бекьун ролъищ бакӀарулеб, ролъги бекьун пурчӀинищ бакӀарулеб? Кутакалда гӀин тӀаме нужеца, гьаб кӀудиясул тӀехьалда бугеб жо буго, хириял диналъул вацал, цӀале нужеца, тӀухьдул. Гьанчи гьебмехалъ дов рагьда телес абулеб буго досда, я бетӀерчӀахъад, дуца гьабуралда релълъун гьабунаха дица. Ва щиб гьениб гьоркьоб бугеб релълъенлъи? Гьебмехалъ абулеб буго рагьда телес досда, мунги вугила хада гӀисян-фискъуялдаги даимго, мунагьазул тӀерхьунги вуго мун, Гьединго Аллагьасул рахӀматалда хьулги лъун буго дур. Кинаб равно хайбаалда гьоркьор лъелеб? Гьелда релълъун гьабунаха жинцаги хурхералъул гьаб жакъа нилъер бугеб гьаб скандал. Абулев рагьдателас. ГӀодов чӀолев дов чи. БичӀчӀулев вуго досда. Гьабулев вуго дос анализ. Ана досул ботӀролъе доб вагӀза. Ине ккола, хириял диналъул вацал. Кутакалда рагӀа-ракьалде щвараб, кутакалда щвалде щвараб вагӀза гьабуна ХӀасан-хӀажис, хӀалчӀахъаги исул. Гьелде тӀадги хъвалеб буго кӀудияс. Гьагъаб хӀикаяталда тӀаде. Гьаб вагӀза гӀоларел залимзабаца, заз бекьеян аби пихъил бакӀалда, бахьи къосиналъул къоринир ккарал, къоял тӀагӀинегӀан кепалда рукӀа. Нилъеца гьабизе ккола анализ. Гьаб дуниял буго, хириял диналъул вацал, дагьаб жо. Нилъер абадияб рукъ добехун буго. Нилъеца добехун хӀадуризе ккола махӀтӀи-тӀех. Абулаха нилъеца. Гьедин буго, хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, цӀа берцинго унеб буго мажлис. Ну кинниги инчӀого хаселги, хвечӀого нуцал чиги вецизе нилъ гӀедегӀиларо, мурад нилъер аслияб буго гьалъул гӀамал гьаби. Гьанже нилъеца рагӀи кьола Мугурухъ росдал имамасе назму цӀализе мавлидалъул бакӀалда. ЦӀар Сайгид буго. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Равзаялдеги вачун, равхӀания бихьана. Мадиналде щвеялъул шукру камиллъиледухъ, ХӀабибасул Масжидул ХӀарамалда какги бан, киназго гӀазу хъахӀаб хамил халгӀат тӀад ретӀун, тӀадаб къагӀидаялда къаркъалаги гӀуцӀа-къан. ГӀемерго ракӀ урхъиялъ унтун жал ругониги, гали цо кӀалаб карман равзаялде гӀунтӀана. Гъира-шавкъгун хӀеж борхун тӀаваф тӀобитӀаразулъ, ТӀадегӀанав Аллагьас разилъи лъазабуралъ, лъидасаго тӀокӀ гьарун равзаялъул каваби батӀаго кӀал-кӀала чӀван рагьун жанир щваразулъ, зияраталъе изну Аллагьас кьун хадуса, хирияв ХӀабибасул хабаде рахаразулъ, рахай меседил базе меседил тӀураб каву рагьдухъ щун вахъинелде Шамилий рагьулелъул, ригь арал гӀарабиял имамасе нух кьезе хӀужра-рукъалъул къед ккун кьер гьабун эхетана. Рахараб равзаялъул нуцӀа рагьизе къазе, къиралас изнуги кьун рачӀарал шайихзабаз, щущ бан цӀалулеб дугӀа гӀемер халатги гьабун, меседил рахъас хураб кӀул къватӀибе бахъана. Бахъун хъахӀаб квербацӀцӀалъ киртидасан хӀур бацӀцӀун, цӀакъ борхун такбир бачун кӀулалъ кирит ричӀана. КӀул тӀад тараб киртида меседил рахъас жемун, Макка шарипихъе гьеб каранда лъезе кьуна. Каран кисиниб лъураб равза рагьараб рахӀмат, РахӀманасе реццалъул дугӀа цӀалун квашана. Кинабго гӀодосанго бачӀун лъараб гӀадатлъун, диниял къагӀидаби къосинчӀого тӀурана. ТӀоцебе равзаялъул нуцӀа рагьараб мехалъ, зияраталъул карман накабазде ккун ана. Салам Расулуллагьан Шайхул Ислам кӀалъадал, тӀаде рахъун киназго алхӀам цӀалун тӀубана. ТӀоритӀулел суннатал цо течӀого тӀурайдал, тӀоцеве имам Шамил равзаялде виччана. Хадур унезда дагьалъ чӀаян ишара гьабун, имамасул хӀал бичӀчӀун Макка шарип кӀалъана. Бусурбанаб гӀаламалъ гӀафву кӀудияс нух кьун, аварагасда хадув рехсолев гьесул варис, виччан те живго цохӀо ХӀабибасда дандчӀвазе, досул хӀикматаб къисмат къабул гьаби хӀакълъизе. Гьеб калима гьабурас Инхоса ГӀали-хӀажи Шамилида гӀагарлъухъ гӀодов чӀезе гьавуна. ГӀодоб къулараб бетӀер борхичӀого шагӀирас шавкъаб сарин рекӀехъе рикӀкӀине байбихьана. РикӀкӀад тарал мугӀрузда аб хӀикмат къолденлъарав шайихасул къаркъала кашфулъун лъугьун буго, Мадиналде щвечӀого рухӀ босилин хӀинкъарав, мурадалде вахиндал шукру гьабулев вуго. Щибаб рагъул алаталъ гъулбасун басараб черх, равзаялде бачарав Бичасда рази вуго, разилъи Аллагьасул абадиялъе щварав авараг щвакаралъув щвеялъ цӀакъ вохун вуго. Рохел ислам цӀунулеб хвалчадул балалъ кьурав, Гьурмал кьер гӀазу хъахӀлъун хӀал хисун лъугьун вуго, хӀал кӀолев Аллагьасде гьардеялъ жаваб гьабун, гьесул илчиясул черх лъуралъув вачун вуго. Чияр хъамал чагӀаца хъат лъолеб ватӀан цӀунун, цӀадуд лъадарараб рухӀ хӀеккун хӀелулев вуго, Бичасде хӀелун гьардон эркенлъи балагьарав, бераз чвахулеб магӀилъ гьумер чурулев вуго, чияда магӀил горо гирулеб бихьичӀесул секьулареб лъадал ицц магжилъ кӀкӀуржулеб буго. КӀкӀуягъунел мугӀрузда зулмуяб рагъ бихьарал, цӀодорал берал рахчун тӀелхалдан къалел руго, дандиялгун рагъазулъ даим бергьенлъи кквезе, кидаго вагъарасул гъеж-квер тӀуртӀулеб буго, тӀубараб гӀасруялъул бащалъиялъ къеркьедал, къарнуялъулъ цӀар щварав Шамил тархъунев вуго. Тархъанлъи Кавказалъул халкъазе бахъулагун, хвелгун гугарарас хвел гьаниб гьарулеб буго. Гьаб гӀаламалъул къутӀбу, аварагзабазул тӀабгӀ, МухӀаммад вукъаралъул хоб щвезе бокьун вуго, бокьулеб эркенлъуда ислам дин гӀуцӀа къалеб, къаркъала накълулъидал гьаб ракьухъ урхъун вуго, кьурда тӀад гӀемер вегун махӀ, мугӀрузда тараб черх, хадуб чӀун балагьарав гьаб ракьулъ теян вуго, тарихалъ рехсезесел гъазизабазул рухӀал зияраталъе щолеб бакӀ жиндие кьеян вуго, бакӀаб зулму хӀехьараб умматалъе бигьалъи Бичасда гьарарасда гӀагарлъухъ теян вуго. ГӀагараб тӀалъиялъул тӀолго шагьидзабазде равза-бакъигӀалъ бутӀа битӀи гьарулев вуго. БитӀараб гъазаваталъ гъарачагӀи гъурарал рацӀцӀадал бусурбаби цӀоб гьабун теян вуго. ЦӀоб гӀатӀидав Аллагьас тӀад лъураб фарз тӀубарал тӀалибиназул мунагь тӀаса босеян вуго, тӀаса босаяб куфру квер цебеккун хъвехъарал гӀолохъабазе алжан насиб гьабеян вуго. Нусго ругъун щваниги магӀарухъ щапичӀеб черх хирияв ТӀагьаясда аскӀоб щапеян вуго. Щибаб гӀамал бацӀцӀадал, будалаал урхъарал, дир муридазул зарра бацӀцӀалъайгиян вуго, забаниятаз гӀалам жужахӀалде гъолелъул, гъазизабазда гьениб баркат лъегиян вуго. Бадиб магӀу ххулараб щакъ рахиналъ хӀухьел къан, шавкъалъул гуч свинабун ГӀали-хӀажис гьасана. Свак лъачӀого гьабураб кинабго гьара рахьи, рихьалъ би цӀорозегӀан цӀунелин гьедарана. Гьеб лахӀзаталъ хӀал кӀолев, Аллагьасда гьардолев Шамилида бер кӀутӀун тӀуван хаган хутӀана. Хирияб равзаялъул ахада нодоги чӀван, ракват гьирулев гӀадин хӀухьал цуй хехлъизабун, хоб бахчун бараб зарба бос-босулеб хӀалалда хӀалуцунеб угьдиялъ гьуриги бахъинабун, багӀар гӀинтӀидул тӀанчал тӀад чӀварал гӀадал кӀутӀби тӀур-тӀудун рекӀел тӀину тӀаде цӀан рагӀи бахъун, цӀахӀан чорхолъа босун рухӀ батӀалъулес гӀадин, гӀажаибаб хӀасраталъ бухӀулеб рухӀдаллъигун, хӀелиялъул мухӀканлъи махӀшаралде щвеледухъ, щакъ рахараб калима байбихьана имамас. Халикъасул Къуръангун, аварагасул хӀадис, хӀасралъун лъазабурал наслаби гӀуралъуса, гӀумруялъ халватазда тасбихӀ дурус гьабураз, зияраталъе сапар духъе бухьаралъуса, дур васигат тӀубалеб рагъул хӀур жеги тӀадго, тӀадегӀанав авараг духъе щун вугин, Шамил. Шагьидлъун АхӀулгохӀда щапарал муридазул мурад лъараб къаданив къулулев вугин имам. Иман лъураб Къуръаналъ аят хъварал мугӀрузул вакилас кӀиго наку чӀван бугин равзаялда. РекӀел гургинлъиялда гугьар Аллагьан хъварав, хъатир дур тӀадегӀанав къабул гьаве, МухӀаммад. ХӀеж борхизе хиялгун, хвалчен хъатикь халалъун, Ясрибалде гӀишкъу кьун кьалда анин дир гӀумру, гӀемерал къеркьеязулъ къуркьарал шагьидазул равзаялде щвеялъул шавкъгун вачӀун вугин дун, дур шафагӀат щвезеян шаргӀ цӀунун цӀадай арал гъазизабазул салам босун щварав вугин дун, УхӀудалъул мугӀрузда мун гӀадин рагъаразул бераз гьаб равзаялда валагьарав вугин дун, къайимлъиялъул къотен къудратас тӀаса бахъун, тӀубазабун мурадгун духъе вачӀун вугин дун, даим гӀибадаталъе гӀодор чӀваялъ чӀунтарал накаби равзаялда чӀвазе щварав вугин дун. Бусурбабазул курмул кидаго нуралъ цӀурав, Расулуллагь, гьарула, бихьизабе мугӀжизат, миллаталъул гӀадамаз мун хӀалайчӀун шаргӀалъул нух цӀунараб гъазават гьабе тасдикъ-хӀикматалъ, хӀасратаб исламалъе исбат рокьи гьабиялъ, кьураб гӀазаб кӀочене раче дуда гӀагарде, гурдаяб хвалчадул бал иман бугез чурараб, тушбабазул биялъухъ бахине гьабе кири, кидаго цӀалеб хӀухьлалъ цӀар Аллагьасул ккурал, асилаб гурхӀел гьабун гьаре дур шугьудаллъун, щиб къо тӀаде кканиги дур тӀалабал тӀокӀине. ТӀад ккарал балагьазда нахъасан рехи рохел, хирияв ХӀабибасул шаргӀалъул нух къуркьулел къезарун къеркьаразе кье къудраталъул бутӀа. БатӀаго дир мурадал тӀуразарурав Аллагь, ритӀухъаб гӀумру-гӀамал ккуравлъун дун ватани. Карамат абадияб сон рикӀкӀун кьураб гӀумру гӀазаб баччулеб мехалъ хатӀа ккечӀеб батани. Кинабго гӀаламалъе гӀафу, ТӀадегӀанав хан, хвалил гъазаватгин рагъ къабуллъун дир батани. Баркат аварагас кьун боркьараб рагъул цӀадулъ вухӀичӀеб даража дий насиблъарав ватани, вати тӀадав Аллагьги аварагги вокьиялъ, кьучӀ исламалъул ккурав варислъун дун ватани, Расуласул шафагӀат щолев шайихлъун гьавун, гьесул байрахъалда гъорлъ вахъизесе ватани, бахъун рухӀ босилелде гьаб равзаялда жаниб, живго аварагасул равхӀаният цебе лъе. РухӀдаллъиялъ угьараб Шамилил гьариялъул, гьаракь сас равзаялъул мокърокь багъун сасиндал, алжаналъул нуразул хӀубал чӀарал кинигин, кинабго хӀужраялъул сверухълъи къалъ-къалъана. КъартӀ жан тӀагӀараб чорхолъ гӀолохъанлъи тӀадбуссун, тӀаде вахъун имамас кверал цере регьана. Рагьун араб хабалъан бегьараб кӀиго кверзул килщазда хъван хъвачӀого Шамилица баана. Щибаб къочиялъ чилун чвахулеб файизалъул гьуин махӀаз хӀужрадул сверухълъи цӀезабуна. Сверухъ чӀарал гӀадамал гӀажаиблъизе гьарун, имам Шамил ХӀабибгун цоцалъ хурхун халлъана. Халлъун хехго паркъараб мугӀжизаталъ сахӀвилъун накълулъулел кинигин машаихал хутӀана. Машгьурав шайихасул мурад гьабун Аллагьас АхӀмадил равхӀания бихьиялъ сахӀвилъана. Рагъазулъ исламияб байрахъ цӀунарасул ракӀ, каранлъ кӀетӀолеб наку тӀармил гӀадаб букӀана. ТӀагьаяс жив разияв Шамил вукӀин хӀакълъизе, равзаялдеги вачун равхӀания бихьана. АлхӀамдулиллагь, шукру, щибаб рес Аллагьасе. Аллагь разилъеги, цаги цо дагьал чӀезе ккела мун, гьанивго вачӀизе ккела. Гьав цӀакъ асар гьабулеб назму, Аллагьасе Аллагь щвеги, имамасул баракат. Гьале гьаб сайгъатги кстати ккана. Машаллагь. Самавияб лутӀфуялъ жиндие квер бакъарав, жиндир шужагӀаталда гӀараб-гӀажам мукӀурав, дин гьечӀеб агьлуялъе балагьлъун жив тӀамарав Дагъистаналъул имам Шейх Шамилие гӀоло. Аллагьас щвегиха жиндир баракат, я архӀамар рахӀимин. Гьанже ахирияб суал буго дир. Суалда цадахъ кутакаб сайгъатги буго цӀакъаб тӀехь. Аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, руччабаздасан бищунго щий йокьулей йикӀарай? Лъида лъалеб? Гьанже сахӀгӀаги мугурухъе ине ккела сайгъат, анице вахъа. ХӀал буго асда. Машаллагь. То есть цӀинев, гӀафван, хӀабиби. Гьабаде вачӀизе ккела. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала. Ва гьеб жо гьабизе бегьуларо, щиб цавну. СахӀлъи кьеги, вохун тайги, Аллагь. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, гьанже Инсан фондалъул хӀакъалъулъ гьаниб бицун хӀал кӀвеларо, гьелъ гьабулеб хӀалтӀиялъулги, гьелдаса малъ къосаразе, къо бухӀаразе бугеб мунфагӀаталъулги. Цинги кин бугониги дагьа-макъа бицилаха МухӀаммад Шарифи районалда вугев Инсан фондалъул, цинги филиалалъул управляющий МухӀаммад Шарифи кьола рагӀи. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял гӀалимзаби, тӀаде рачӀарал гьалбал. Аллагьас нилъее гьанир рехсарал гӀалимзабазул баракат, шафагӀат щвайги, Шамил имамасул щвайги, аварагасул щвайги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже ХӀасан-хӀажияс дица бице кколеб жо гӀемерисеб бицана. Цинги фонд «Инсаналъул» хӀалтӀи. Дида ккола гьарулел мажлисал киналги гӀуцӀи имамзабаз гьабулел, цо нилъер духовный рахъ, цинги нилъер как-кӀалалъул рахъ цӀикӀкӀин гуребги, нилъер вацлъи цӀикӀкӀин нилъер, цинги нилъер гьоркьоб гьуинлъи цӀикӀкӀин нилъер гӀуцӀулугин абуни гьедин бугизе буго гьеб цо. Цинги нилъ БетӀергьан Аллагьас батӀи-батӀиялъул рижун вуха, цоясе бечелъи кьун буго, цоясе цинги мискинлъи буго, цоясе гӀелму буго, цояв тохтур вуго. Цинги нилъ киналго диналъул вацал вуха, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадис буго, цинги муъминчи муъминчиясул вац вугин абун. Цинги гьесие гьедин рижиялъул хӀикматги буго нилъ, цинги тохтур хӀажатаб мехалда нилъее тохтурлъулъ вац вуго. Цинги къед-бад гьабизе ккани, къедалъул вац вуго, цогидал рахъ кинабниги нилъуцалъ гьуинго рукӀине, цинги нилъуцалъ вацал гӀадин рукӀизе гьелъие рижун руго нилъ Аллагьас гьедин. Цинги цоги муъминчи цо черх гӀадаб жо бугин абун буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги цо черхалъул цо лага унтулеб мехалъ тӀубаго черхго унтулеб гӀадин, цо диналъул вацасул цо къварилъи бугони, гьесул пашманлъи бугони, ва бакӀалда кинабго данделъулел гьенире цинги кумекалъе ракӀарулел абунха. Гьанже дица халгьатабиларо цинги фондалъул гьабураб хӀалтӀул, фонд «Инсан» бугоха нилъер муфтияталъул, цинги цо гьабулеб хӀалтӀул гьартӀел, цинги ХӀасан-хӀажияс абунаха, Аллагь, устарзаби ругилаха, цинги аварагасул ирсилал абун, ва аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьабулеб букӀараб кинабниги хӀалтӀи жакъа нилъер машаихзабаз гьабулеб буго. Цинги гьеб гьабиялъе сабаблъун, алхӀамдулиллагь, нилъги ругоха. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам жуго вукӀанаха мискинзаби рокьулеллъун, гьевго гӀодов чӀолеллъун, гьезие ракӀ бахъизабулеллъун. Цинги гьезул хӀакъалъулъ бицараб хӀадисги буго, гӀемерал руго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цинги нилъер ракьалда цебе дица цебего бицунго батила гьаб, нилъер жамагӀатазул букӀана, цебехун байтулмал букӀана, къоба тӀаса кваназарулел рукӀана нилъер хӀажатал чагӀи, мискинал, рес гьечӀел гӀадамал, жакъа цинги байтулмалги гьечӀо, нилъер гӀемер росабаз чагӀиги хутӀун гьечӀо. Гьелцинги гъол мискиналги къварилъи бугоги чагӀиги ругелъул хутӀун, гьелъие цинги гӀуцӀар буго гьаб фонд «Инсан». Гьелъул гьабураб цинги гӀуцӀи, гьединго мискин-пакъиризе кумек гьаби, медициналъул рахъ кумек гьаби, продуктазул кумек гьаби, цинги цӀа ккарал, къварилъи ккарал, гъодин бакӀалде кумек гьаби, ретӀел-хьиталъул, ретӀел-хьит бачӀуна гъозул, гъолъул рахъ кумек гьаби, Рамазан моцӀалъ шатурал кваназ ва кӀал биччазе чиязе кумек, кваназ, кванде рачин. Цинги гьаб сон букӀана нижер гъол лъимал, рес гьечӀел лъимал, цинги бесдал лъимал гъозе «Соберите школу» гъоб акция, цинги къурбан къоялъ, къурбан хвелал къояз букӀуна гъоб гьан бикьулъул акция, гьедин батӀи-батӀиял акциябазул гӀуцӀун гьабун буго хӀалтӀи. Гьедин нилъер районалда цо гӀемер цебетӀей гьечӀониги, Махачкалалда бугеб, цинги кӀуди-кӀуди шагьаралда ругеб хӀалтӀи кутакалда унеб буго, нужеда гьелъул бихьун батила гъоб пандемия бугеб заманалъги, цинги гъудубе Украиналде гьабурабги, цинги щиб къварилъи бугеб бакӀалда цебе, цинги кверчӀвалеб бакӀ бугоха, алхӀамдулиллагь, фонд «Инсан». Же нилъер районалда гьабулеб хӀалтӀи, же дида баржо щиха букӀине, дунги сабабалъуго чи вуго, дир хӀалтӀи цебе иналъе основной кумек буго унаха жамагӀатазул, нужеца гьабураб кумек, цинги нужеца гьабураб божилъи гьеб бугоха, цинги нижеца, ниж ругоха мискинзабазеги хӀажатал чагӀазул кьур ругел посредникал ругоха ниж, дузухъе нужеца кьур жо щвезабилъи сабур ругелха. Цинги цоги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис бугоха, бищунго лъикӀаб садакъа бугилаха балъго кьураб абун, нужеца кьураб балъго жо, нужеца нижехъе кьураб жо, дузда лъалечӀелъул лъи кьолеб буголъи, гьедин нижехъе кьун гьабурабги гъо балъго кьураб гӀадин букӀунелъул кириги, иншаллагь, цӀикӀкӀун букӀинаха. Гьанже гьабураб хӀалтӀул хӀасил бицилаха, иншаллагь. Гьанже закагӀат бакӀарун буго хала жакъа къоялде щвезегӀан 2 миллионги 900 азар гъурущги закагӀат бакӀарун кьунха, мискинзабазухъе къваригӀел хӀажат бакӀалде щвезабун буго. Кафараталъ щвезабун буго 337 азар гъурущ, садакъалъ буго 637 азар гъурущ, цинги я опекун, гъол лъимал, гъол бесдал лъимазе гъози гьабун буго 60 азар гъурущ, медицинский помощь гьабун буго 500 азар гъурущ, цинги продуктовый помощь гьабун 140 азар гъурущ, цинги цӀа ккараб, цинги бетӀер хежулев гьадин бакӀал рукъзал гьариялъе гьабун буго 61 азар гъурущ, ретӀел-хьиталъул гьабун буго 35 000 гъурущ, Рамазан шатёралъ гьабун буго 177 000 гъурущ, цинги гьанал, цинги гъол сиротал гъозе гьан бикьун бесдалазе гьабун буго 136 000 гъурущ, гьабун буго 7 миллионги 975 000 гъурущ ккараб кумек гьабун буго. Гьаб бугоха, цинги, в общем, киналго нилъер районалъ ругел гӀадамаз, цинги нижехъе божел гьабун, нижеца щвезабураб хӀалтӀул хӀасилха. Аллагьас киназулго гьеб къабул гьабеги, Аллагьас гӀоло ккезабеги, цинги гьабулеб хӀалтӀи цебе иналъе, цинги МахӀарусул, Петровичги МахӀарусулис гӀуцӀе вахизулун дун вихьи-вихьараб мехалъ, цинги кигӀан кколеб бугел, кин гьабулеб бугел хӀалтӀил гъоб, аб толпа тоже букӀана цо заманалъ гьабун гъолъул гӀемер кумек кколеб букӀиналъ, кин кколеб бугин гъобин абун, дунги цин нечолев вукӀана гъоб абизе хосда, гъосул тадбирдалъун, гьанже щиба 7-8 000 гъурущ цинги бакӀарулеб буго, гьеб цо 25 000 гъурущ муцӀруй гьеб жо бакӀараб кколеб буго. Гьанже гьелъул хӀисаб гьабуни, дица нилъер хӀалтӀи цебе иналъ бицилаха цо дагьабха пайдаялъул. Гьанже анкьи жаниб цо къоялъ 50 рублей, 100 рублей нилъер хвабакъалде гьабуни садакъалъе, 1000 чияс гьабуни, цинги 100 000 гъурущ гӀаги щвезехъ буго. Нилъер районалда балагьани, 50 чи кколев вуго, аб толпа тоже гьабураб гъодин. Гъоба 300 кьуруги, 1000 гъурущ кьуруги рукӀуна. Гьадин цо 100 даже 1000 чи нилъер районалдаса гьечӀоха балагьулев вуго 50 рублей, цинги на благотворительность фондалъ цоги багьа чи ратила, конечно. Ва гьадинса рахъ гьабуни, цинги цӀикӀкӀун пайда щвезеги рес буго. Нижехъе бачӀун жоги, Махачкалас бачӀунава хъала Рамаз-хӀажиги вуго гьанив, Рамаз-хӀажицаги лъала кинабниги гьаниб гьабулеб жо, эхебиги гьаниса жо унаро, гьаниб бакӀараб жо гьанибго бикьула, гьанибго бакӀараб жо гурони батӀияб тӀаде бачӀунеб жоги букӀунароха. Гьанже Аллагьас нижехъе закат кьурал чагӀазул закатги къабул гьабеги, цинги цоги садакъа-хайратги къабул гьабеги, щивасе сахаватлъиги кьеги, нилъер мискинал-пакъиралги гьел чагӀиги Аллагьас гьезие сабруги кьеги, гьелги цодал лъугӀизул букӀинароха Аллагьас киналго цо бищадал, цо мискин рижун ругелъул, гьелги дагьлъиги нилъер, цинги Аллагьас мажлисги къабул гьабуги, чӀахӀиячагӀазда баракат щвеги, киназулго Аллагь разилъаги. АлхӀамдулиллагь. Ая, багъдухъун вачӀизе ккелел. Дуе подарка дир рахъаса буго, гьале гьатӀагӀав тӀехьги буго дуе. Цинги Аллагьас къуват кьеги. Хириял диналъул вацал, кӀудияс тӀехьалда абулеб буго, балъго кьураб садакъа хиралъи тӀокӀаб буго, тӀатун кьуни бергьунеб, заман бакӀги букӀула. Хасатан гьаб РахӀму цӀобалъул фондалъул хӀалтӀул бицанаха МухӀаммад Шарифица, гьаб бакӀалда кьураб садакъа гъос цӀакъ берцинго абана. Нужер гъолъул кири холаро. Щайгурелъул гъос цӀакъ къокъгоги бицана гъоб. Кутакалда 2011-абилеб соналдаса нахъе малъ къосарал къо бухӀаразул мискинзабазул гьурмада гьими речӀчӀизабиялъе бахъун чӀун буха РахӀму цӀобалъул фондги гьелъул хӀалтӀиги, ва амма гьас бицарабщинаб жоялъул хӀасул, гьаб хӀасил буго, нужер иман бугеб ракӀалдалъунги, сахават бугеб квералдалъунги лъугьаралъун бугеб хӀасил буго гъоб жо, хириял диналъул вацал. Жакъа гъо цохӀо гъос щиб гьабилеб? Жакъа ЧӀарада районалда чан малъ къосарав къо бухӀарав чи ватанани, гъосдаго рекъараб рес-санагӀат бугел садакъа-хайрат гьабизе бокьарав чиги кьола Аллагьас. Гъозда гьоркьоб хӀалтӀи гьабизе ккола. Жакъа нужеда ракӀалде ккезе бегьула, гьеб РахӀму цӀобалъул фонд гьечӀогун, гьебги гьоркьоб ккечӀогун бегьуларищил гьеб садакъа-хайрат кьезе абун. Узухъда гьеб битӀараб буго. Ва амма кинниги, хириял диналъул вацал, цо нухалда цо гӀалимас абана, жакъа ракӀалде ккезе бегьулила хада РахӀму цӀобалъул фондалъул кумек малъ къосаразе къо бухӀаразе бугил абун. Гьеб гьедин бугилада, узухъда битӀараб бугилда гьеб. Ва амма гьелде тӀадеги жинца жубалила, гьеб кутакалда квербакъиги, кутакалда кумекги бугилада садакъа-хайрат кьезе бокьарав чиясе. Щай абунани, проверкаги гьабун, хал-шалги гьабун, кинаниги рахъалги рорцун, гьединаб къагӀидаялъ цинги букӀизе кколеб хӀакъикъияб, щолде щварав, хӀалалав чиясе закатги, гьединго цинги фаризияб закатги, суннатаб садакъаги щвезабизе яхӀ бахъулеб бугелъулха, нужедаса ботӀрол унти тӀаса унеб буго. ГъозтӀе бегулеб буго. Гьеб буго, хириял диналъул вацал, цо. КӀиабизеги абизе бокьараб жо щиб бугеб? Цо нухалда гъос ахӀун бачӀана дихъе МухӀаммад Шарифица, райцентралъул кӀалтӀе ячӀун йигилда, вац Рамазан, цо гӀадан, гьелдаго цадахъ имин гьеб къоялъ букӀун буго Инсан фондалъулги сбор. Асухъе, пакъирасухъе цо нусгойищ, кӀинусгойищ гъурущ битӀун, массовый халкъ цеги долде тӀаде бан ун буго, жиндир цӀа ккараб гӀадан йигил жий абун ячӀун йикӀуниха дой. дуда щиб лъалеб гьитӀинав чиясе гӀемераб захӀмат бихьула, къо бихьула рукъ базе, гьеб добги абун, авги дугӀан къазе гьун, элде тӀаде буссун ун буго халкъ. Гьебмехалъ ав кӀалъан вачӀулев дихъе бегьулеб батани, гьай гӀаданалъул проверка щай гьабулареб ва МахӀачхъалаялда аскӀоб бугеб росулъа гӀадан йигил гьай абун. Гьанже балайцина нуж бусурбаби. 2011 абилеб соналъго пожарги ккарай, эб заманалъго кумекги фондалъ гьабурай, сборги гӀуцӀарай, букӀизе кколебцинги условияги щварай, ва амма кутакалда квеша жо гӀадамасе ругьунлъи. Гьанже ругьунлъана, гьуинлъана гъой. Гьанже гъвалъ тӀолаго республикалда, цинги кавычках, гъвалъ байбихьана гастролал гьаризе. Нижеца гастролирование абула гъоб жоялде. Кавычкаги рагьизе ккола гъолъи, къазеги ккола. Гьагъаб жо, жакъа дица гьаб жо сундуе бицулеб буго, гьадигӀан кутакалда энергияги хун дир, словарный запасги хӀалтӀизабун, гьагъадинаб жо нужер гъоб мустахӀикъал чагӀазухъе гъоб садакъа щвезе, фаризияб закатги щвезе яхӀ бахъулеб буго, хириял диналъул вацал, РахӀму цӀобалъул фондалъ. Балагье, гьанже кибе аран садакъа кьуна гъой гӀадамалъухъе садакъа, 2011 абилеб соналъ кинабго ишги тӀубан ва гьадинги лъикӀ букӀулеб букӀун бугури, гьа, гьуинлъана гъолъул кӀал. Гьуинлъун кӀалгина, цинги гьабуна гъолъ гъоб хӀалтӀи, хириял диналъул вацал. Воре, нужеца Инсан фондас гьабизе яхӀ бахъе. Къо ккарас квер чӀвалеб хӀубиги инсан, хӀал ккарав кӀанцӀулев кавуги инсан, мискин-факъирасда цӀоб лъолеб инсан, цӀикӀкӀаги дур ресал кумек гьабизе. КӀудияс кьучӀ лъураб цӀакъго хӀажатаб, РахӀмудул фондалъе гьарула тӀегьай, такъва-ихласалъул къунгеги иццал, мискин-факъирасе кумек гьабизе. Гьедин буго, хириял диналъул вацал, кутакалда яхӀ бахъе нужеца. Гьанже нилъеда гьоркьор рагӀула гьитӀичалги цере рахъизе бокьарал. Машалла, гьелдасаги рохарал руго нилъ. Рачахъе гьитӀичал цере. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت. لا إله إلا الله. Кругом вертит земля, от судьбы спасения нет. Только слышал ты в словах: لا إله إلا الله. Кругом вертит земля, от судьбы спасения нет. Только слышал ты в словах: لا إله إلا الله. Этот мир принимает нас, но обманет в сотый раз, и спасение лишь в словах: لا إله إلا الله. Этот мир принимает нас, но обманет в сотый раз, и спасение лишь в словах: لا إله إلا الله. بوس يا ما حدا. بوس حدا، بوس حدا، بوس. هذا حدا بوس. بوس. ما أدري. ما أدري. دوخي بوس. لساتي، لساتي. لساتي، لساتي. ما دوقي ولا دي. ما، ويت، ويت، ويت. ويت. Давай, машалла. Машалла, берцинлъи. Аллагь разилъаги нилъер гьитӀичаздаса. Аллагьас, я Аллагь, баракат бугел, иман-ислам камилал, гӀакълу камилал, чӀахӀиял чагӀазул баракат щолел ратегиха нилъер киналниги, нилъер агьлу байтго, я архӀамар рахӀимин. Гьанже дие бокьун буго, рагӀи кьезе, какги щола буго нилъер дагь-дагьккун, нилъер росдал имам Забихов Муса-хӀажиясе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Же битӀун бицине кӀалъазе хӀадурун вукӀинчӀо, рагӀи кьен авунги. Хьулги букӀинчӀо, волноваться гулев гьал бергьарал гӀалимзаби гьанир руго мехалъ. Гьанже щиб абилеб, дие абизе бокьараб жо буго, кигӀан кӀудияб нигӀмат буго гьабсагӀат гьаб тӀаде бачӀараб гӀелалъе. Дида гӀажаибго рихьула, цебе динги биччан букӀана как базе, гьукъараб заманги букӀинчӀо абун цо гъудина харбал риччарал чагӀи дида гӀажаибго рихьула. Гьукъунги букӀана, диналда данде чӀараб гурони жоги букӀинчӀо, гьекъел, гьагъаб квешабщинаб жо букӀана модалдаги. Гьанже церехун гьарулаанха гъол ден силаби абун гъол мажлисал, гьаб исана дид бичӀчӀарабалда гьаб районлъул имамасулги гьав ХӀабибулла ХӀажиясул нахъ гӀунтӀи батила гьаб, росабазул активистазулги, гьанивги гьав ГӀабдусалам гӀадин цог-цогел активистазул бетӀер нахъ гӀунтӀиги батила гьаб, гьанже гъол ден силаби заминат гьарун руго гьал гьадинал гӀалимзабазул мажлисалъ. Аллагьасе рецц буго гьаб хӀалда гӀадамалги нилъер церехъабиги хисизаруларо. Гьанже къваригӀараб жо щиб бугеб гьаб тӀаде гӀураб гӀелалъе? Дица, алхӀамдулиллагь, нуж гӀадин гӀолохъан заман цо диндехун гьетӀи бачӀун букӀан дир. Амма цӀализе жо кодобе щоларан, тӀехь кодобе щоларан. Дида лъалаан гӀолохъан заманалъ авараг МухӀаммад авараг, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, абурав чи вугин авараг, амма гъол умумуз гъоб телищха, гъосул къимат-къадру камураб заман кидаго букӀинчӀо. Диналъулги хутӀараб жого букӀана гьаб мавлид ахӀи. Гьанже цӀакъ интерес букӀан дида авараг, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламасул гӀумру лъазабизе, амма тӀехь абураб вообще букӀинчӀо. Цо гӀурусалъ хъвараб тӀехь букӀана «Пророк МухӀаммад» абун, цо дубаса гьадин цо эпизод ракӀалъ щолеб буго, гъос киндила гъоб халкъ буссинабун букӀана абураб, гӀурусас хъвараб жо букӀана гъодоб, гьанже автор ракӀалде гьечӀо дида. Доба хъвалеб букӀана, аварагасдила, гъол Маккаялъул халкъ диналде буссунаруго, гъоб нилъеца церехун гьарулел рукӀарал гӀадин, гъоб квана-гьекъолеб кампания гьабунха, жаги хӀалтӀизабун, гъодин, гъо цо нилъеца день рождения гьабуларищ цо жиндирго авторитет бачӀизе халкъалда гьоркьоб? Гьагъадин жиндирго авторитет бачӀизабун букӀанан, гьагъал гъадин жа хъвал рукӀана церехун, гъоб аварагасул гӀумру хурхараги гьагъадинаб заман букӀана. Гьанже, алхӀамдулиллагь, кутакалда хисана гьаб замана. Гьаб хиселъул, конечно, нилъеда киназул бихьул жо бу, нилъер гьал тӀарикъаталъул устарзаби. Гьанже гьаб динги гьабсагӀат гӀалхуда хӀайваналъе хер гӀадин гьагъадагӀанги гӀемер бу дин, хасго гьаб социальный сетаз жаниб. Гьанже хӀайвандеги лъалаха, гъоб харилъа загьруябги, бегьулебги хер батӀа бахъизе, гьанже нилъедаги хасго гӀолохъабазда лъазе ккараб жо бу, хӀакъикъиял гӀалимзабиги ратӀа рахъизе, гӀалимзаби абун роль хӀал чагӀиги ратӀа рахъизе, гьел кигӀан бокьаниги руго интернетал жанир. Азбел цо гъура гьоркьор журачӀи гӀадин чагӀаз, цо дир цевегӀан гӀагарчис абулеб бу, мисаллъи, жиндидила бищун цевегӀанав, цӀакъ жиндир рекӀее гӀуру гӀалимчи вугила Абу ГӀумар. Гьанже гӀемерисез лъала гъов, Дагъистанлъул, гъов вагьабизул цевехъанлъунги вукӀун, хӀукуматалъги толарого, гъов хӀукумат данчӀарщин жа гарун, бегахъ вуги къватӀис хӀукуматзул вучи ву, гьанже гъосул кӀал лъамалъилъ, кӀал пасихӀлъилъ цо-цо гъура гьоркьор гьечӀо чагӀаз гӀолохъабаздеги ракӀалде ккола, ккезе рес бугелъул, гъоз диналда хурхар жаг рицул ругелъул. Гьанже хӀукуматалъе недовольный чагӀаз къваригӀараб хӀукумат дандечӀар жа рицул гьелъ определённый часалъ гьагъала гъагъадинал чагӀи авторитетлъун лъугьунел руго. Дица нужее советовать гьабулеб бу, дунги гьаб светскийги бихьаро, гьалдеги усарчи ву, алхӀамдулиллагь. Гьагъал идаралдехун хурхен бугел гӀалимзаби, Гьаб интернеталъ жаниб гъо сразу ратӀа рахъизеги лъала. Идаралдехун хурхен гьечӀел сагӀазухъун связь гьабичӀого, гьагъал гьагъаздехун хурхен бугел, нилъер кӀудияв АхӀмад-афанди къуддиса сирругьу, гьагъасухъун связь бугев, гьагъав вокьулев, гъоз тарал гӀадинал гъозда аскӀор свере нуж, гъоздаса босе гӀелму. Гьанже гьеб совет буго, гьанже нужеца гӀелму босичӀого тоге, гьабсагӀат дидаго лъалеб буго, кӀодолъараб мехалъ гӀакълуги нахъе кколеб буго, пагьмуги гӀолохъан мехалъ гӀадин хӀалтӀулеб гьечӀо. Дун бищун вохараб жо буго цо гӀолохъан заман цо определённый жогӀиги, цо определённый жогӀиги лъазабуна абун. ГӀелму гӀолохъанго босе, гӀолохъаби, гӀолохъан мехалъ гьараб жо букӀуна, ганчӀида бикӀараб накъищ гӀадинаб жо. Гьанже гьаб Мукулъ росулъ, алхӀамдулиллагь, цо дун ккана гьанив цо определённый сабабазда рекъон, гьанже гьал гӀолохъаби, гьаб росдал жамагӀат дида халлъараб жо, гьадав Бакълъухъа ХӀасан-хӀажияс абухъе, цо я бечедал гурел, я мискинал гурел, гьоркьохъеб хӀалдур гьал киналго. Цо однородный гъодинал чагӀи руго гьалъ, гьазул цо взаимный гъоб гьудуллъиги гьабулеб жо цадахъ гьабиги, гьазул цоги чагӀазе, цоги росулъ гӀадамазе мисаллъун бугин абизе бегьула. Гьанже гьаб динияб рахъ, гьазул цо гъов хӀурухъ гӀадин, цоги росабилъ гӀадин цо определённый цо гъов лидер гьечӀо, цо нахъе ккун ва заманги гьадинаб бугелъул. Гьанже дир хьул буго районалъул имамасги, цогизги гьанив цо цо лебал гӀолохъанчи чӀезавизе. КигӀан захӀмат щоба гьадинаб баз, гьаниб гурони кинабго гьал гӀисинал росаби руго нижер гьаб район жанир. ГӀисинал росаби цӀун бу. Гьаниб гурони киса киго бу гьанже гъов имам вукӀинелъул. ГьадагӀан цӀакъ мажгит бана, гурищха? Мунагьал чурав дов Башири къиматги кьун, ракӀалдеги щван, дицаги жив-жив ружмакъоялъ дугӀаги була досие. Рохуца холего гьаб жоги гьабуна, жакъаги гьадагӀан берцин мажгит гьабуна. Гьанже после этого мажгит чӀобого тараб жо кигӀан цо мукъсанаб жо буго ТӀадегӀанав Аллагьас цебе, росулъ мажгит чӀобого тараб жо. Дица малъ къочун сон ГӀабдусалам тӀад букӀана, дежурство гӀеги гьабизе ккун бугин абун, цоги бакӀаз гьабулел гӀадин цо мажгиталда рачӀизе дежурство гӀеги гьабизе ккун бугин абун. ЦохӀо гьаниб буго жо гуро гъоб, киса-киго росу буго жо буго гъоб. Дун хӀайранлъана дов Дурони щвараб мехалъ. Цо бакъан гӀуж букӀана, довас къватӀив вачӀулев гьанир гӀадин кӀудиб рос гьечӀо добги, гьал нижер мукратлъи гӀадин гьитӀин росабиз релълъараб гьитӀин рос буго доб. ТӀубараб толпа бачӀулеб бу, дов хобас къватӀирхун рачӀун ругин ккан дол, доб рос лъикӀ тӀоцебе щун вукӀун дун дове. Хадуб абуна дида, дол ругила бакъани какги бан къватӀир рачӀул чагӀи. Я ружма къо букӀинчӀо доб, я ружма сордо букӀинчӀо. Значит, дова дилъ гьале дов хӀантило абун, гъодин цо-цо церехъаби рун, нилъер районлъи имамги вух доваса. Гьагъадин гьаниб росулъги, цоги-цоги росабизеги, цо-цо гьагъадин чи цевехъан тӀаде босул чи вукӀизе ккола, гъодин чи лъица босинги тӀаде босизе ккола гъоб. Гьанже цо-цоз абулеб буго, цо рихьдай гьабура гӀадин кколеб бугила, как ахӀизе дун араб мехалъ, имамлъи гьабураб мехалъ, цоги бакӀалда концертаз кечӀ ахӀул жовил бадаб гъоб рихьдай кколевчӀ, гьаниб гьабулеб мехалъ гъоб рихьдай кколеб бугила. Гьанже дида бичӀчӀараб бадаб гъоб, даже рихьдай гьабуниги, ахир къайдаги Аллагьас гъоб лъикӀаб рахъалде буссинабичӀого теларо. Гьанже абизе жо кигӀан бокьаниги гӀемер бу, хӀурухъа чи ва бетӀав кӀалъаз лъалар чи гуро. Гьанже битӀун бицине гьал гӀалимзабиз цеве цо гӀемер гаргарчӀизе неудобноги бу. Гьанже хьул буго, Аллагьас гьариги буго, жакъа гьадагӀан бецго гьав ХӀасан ХӀажис бицараб жо, нилъее гӀунги тӀокӀаб вагӀза буго, яхӀги буго, гӀакълуги буго чи гьагъа вагӀзаги рагӀун, мажгиталдеги инчӀого, как-кӀалдехун тасамахӀго вукӀине кӀолин абун ракӀалде кколароха дир, тӀокӀ кин вагӀзаги букӀине кколеб дида лъаларо. Иншаллагь рахӀман, гьанже Аллагьас гьаб гьадагӀан берцинго гӀуцӀараб мажлис нилъее хӀасил бугелъун батиги гьанже. Аллагьумма амин, Аллагьумма амин. Аллагь разилъеги, Муса, Аллагь сахлъи кьеги. Иншааллагьу рахӀман, гьаб мажлис букӀила кьучӀлъун, иншааллагьу рахӀман, рагӀила нилъеда Муккукь росдал, жеги лъикӀаб рахъил цӀар щайгурелъул тарихалда исламияб лъалкӀ тараб росу буго, хадубги, иншааллагьу рахӀман, рагӀизе буго нилъеда Муккукь росдал цӀар рагӀарал гӀалимзабазул цӀар. Жеги данделъила нилъер наслаби гьанир гьел гӀалимзаби кӀодо гьарун. Гьанже гьаб шапакъатги бахъизе ккела, суратги хӀасан. Аллагь разилъеги, Расул. Гьанже нилъеца рагӀи кьола нилъер районалъул имам ХӀабибулла хӀажисе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьанже тӀахьазда хъван буго как базе мажгитадаги вачӀун, какги бан, тӀасияб как щвезегӀан дов вачӀанани, ялъуни цо зарани вачӀана, къамат гьабилелдего вачӀана чи, какги ахӀун, как базе амд вачӀун вуго. Гьадаб чӀарагӀан мехалда гьасила какда жанив вугев гӀадин кири хъвалила. Гьанже гьав ГӀабдусаламица абунаха, жидерила ният бугила гьадинаб мажлисал дальнейшем гьаризе. Гьанже жакъа мажлисги лъугӀун дугӀаги гьабун гьаб тӀубананиги, тӀасие соналъги гьаб динабгоги гьалдаса лъикӀабги мажлис гьабизе нужер ният бугегӀан мехалда, нуж мажлисал ругегӀдин кири щол нужее. Гьедин лъикӀа нияталде тайги нуж, нужги нижгиха. Цинги цо нухалда Сайфулла къади, къуддиса сирругьу, ХӀасан устар вачӀун вугила гьоболлъухъ. Гьанже вугезухъ гьоболги тун, гьав дове жанив хӀужра, комната жан ун вуго ХӀасан Сайфулла къадиха. Заманги бан вачӀун вуго. Гьанже кив вукӀара абураб гьикъизищ ракӀкӀадечӀо дида, кӀалалъищ гьикъараб яги хӀалалъищ гьикъараб? ХӀалалъги букӀунелъулха дунги гьанив тун. Сайфулла къадис абуна, къуддиса сирругьу, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, беразда вихьичӀого гӀемераб мех букӀанила, живила дове жанги ун, гьав гьоболасул хӀурматалъе гӀоло дида авараг вихьизеве абун вихьанила жинда. ХӀасан устарха. Жев ХӀасан устар щвараб бакӀ гьаб багина. Цинги кӀуди-кӀудияв вализаби жакъа гьанир рехсарал гьав ГӀурадаса Ибрагьим-хӀажиги халватияб абун тӀарикъаталъул чи вукӀун, досухъ цӀаларав гьав МахӀа-хӀажиги, ГӀабдулла къади, гӀемерал чи рехсана гьанир. Дицаги щиб абилеб, гьарилаха, къиямасеб къоялъ гьаб бакӀалда гӀахьаллъаравги, гӀахьаллъизе ният букӀаравги, рекӀеде ккечӀев чицинха, баракаталъ восизе восун, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, беразда вихьизе хъван батаги ахираталдаги. Гьеб буго. Цинги муридун свадикъ абулев чи рагӀула. Гьавго Сайфулла къадияс жиндихъ цо дур бищунго божарав мурид витӀе абураб мехалда, ХӀасан устарас, гьадав СагӀду-хӀажиясул МухӀаммад абун бахъулахъ кӀудиясул эмен, СагӀду-хӀажи вукӀун кӀудияб макъамалъул чи, муридун свадикъ абурахъ, дов витӀун вугила. Гьанже муридун свадикъ абурав чи устарасдасацин эхедагӀанги вукӀунила цо-цо нухалда макъамалъ, гьединги хъван буго тӀахьазда. Мурид вугонигиха, устарасдаса эхедагӀан вукӀунила, дица гьав эхедагӀан вуго абулеб жо абулечӀо. Дун макъамал рикӀкӀулев чи гуро, тӀехьалда хъван буго цо-цо муридун свадикъ устарасдаса цеве арав вукӀунила. Мурид вугониги. Гьанже гьав СагӀду-хӀажияс абун буго жиндирго васасде, бакълъухъ кӀудиясде. Ункъо яс йикӀунха СагӀду-хӀажиясул, ахиралда кӀудияв, херав, уже ахиралда гьавунуха гьав МухӀаммад, бакълъухъ кӀудияв вас. Гьас абун буго, дир васила, мун вугила жиндие ункъо ясалда тӀаде гьавурав цо вугев вас. Дудаго адаб лъазе букӀине дица мун гӀилму цӀализеги витӀанилаха. ГӀилму цӀаличӀони адаб лъаларо нилъер, диналъул вацал. Динияб адаб лъазе кканани, гӀилму цӀализе ккола. Ва амма абулеб бакълъухъ кӀудиясдехун ва инсуца. Гьаб тӀарикъаталъул агьлу бокьуларевлъун, гьазахъо инкну досуда буквально бачӀунечӀо дир, гьаб акӀмулайдухъ рокьи гьечӀевлъун мун вахъизе ватанани, Валлагьи, биллагьи, таллагьи, вукӀинегӀан вукӀинчӀого вукӀин вокьилан. ТӀарикъаталъул агьлу гьедухъ рокьи гьечӀев ватанани, Аллагьасул цӀар бахъун цо вугев васха. Гьагъадинго, диналъул вацалги яцалги, нилъер гьаб мажлисги, гьанже гьабураб гӀемераб жогиха, цо хьул букӀуна нилъер, нилъго чӀорогоял, загӀипал, щибго гьечӀел чи рукӀин, признавать гьаби, самоанализ гӀаги бачӀуна гьадин мажлисазда. Гьанже гъос гьагиде цеве вахъун гьагъабщинаб 20 минуталъ гьаниб рекӀехъе гьагъаб назму цӀална гъочис, цо бакӀалда уп аб ошибка бичӀого. Дида гъодин бажаруларелъ дидаги бичӀчӀана, нужедаги бичӀчӀанаха. Нилъ гъосде данде ккур дир ноль буго, мисаллъ босани. Гьанже бокьарав Рамазан, гьанже дица цӀар ккун абиларо, ГӀусманица тарихалъ бица мех гъосда лъана, дида лъалечӀо, гьенибги дий ноль буго, нужерги гьедин. ХӀасан-хӀажи кӀалъан хадув гьагъадин каждый жолъ Хас МухӀаммадица абухъе, цо бакълъухъ кӀудийищ вачӀар мехалдала жиндир ревизия букӀунанила напсалъул. Гьаб щибаб мажлисалъул ревизия букӀун, диналъул вацал. Гьеб ревизия гьечӀонани, нилъер гьаб мажлисалъул пайда камун хутӀиларо, но дагьаб букӀинаха. Ва как ахӀул венжерагӀана, хӀурухъ дагьаб кватӀуна Муса мугъвехъ кӀалъаскӀин. ХӀурухъ бакъ ун бугелъул, макӀачӀу АхӀмадилан ГӀусманца. Гьанже аварагасухъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рачӀун руго капурзаби хварал чагӀазул дол хабадаса ракьаги босунха. Авараг хӀакъир гьавун гӀадинха цо дуцайищила абулеб, гьаб ракьа лъица чӀаго гьабулила. Хварав чиясул ракьаги босун вачӀун вуго, гьаб ракьа лъица чӀаго гьабулила. Цинги Къуръаналъул аят рещтӀана. Ясин абун, нилъеца кидаго рогьалил какда цӀалулеб Ясин гьечӀищха, доба буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. РачӀанила гьаб ракьа лъица чӀаго гьабизе бугоан, цинги аварагасде Аллагьас малъул буго: «قل يحييها الذي أنشأها أول مرة». Дуца абейила, авараг, гьезде, гьеб ракьа чӀаго гьабизе буго тӀоцебе доб бижаравасха. Из ничего, без образца доб ракьа бижарас. Гьанже образец букӀун хадуб цӀи гьабизе бигьа букӀинарищха? Цо гӀакълу бугев чиясеха. Жакъаги коммунистал нилъер тӀад такъие лъунаниги, бусурманал цӀарал ругониги, гьаз Дороно бецана, Дороноги чанги коммунист вугев. Муса вуго гьев. Нужер гъураги руго, гьанирги руго гьел. Гьаб бакӀалда жанцин гӀодов чӀун ватила. Коммунист абур жо сунду магӀнаялда? РекӀелъ иман гьечӀел чиха. Гьанже цо кӀалалъ абизе кӀоларел рагӀаби абул чагӀиги руго, устарзабазул хӀакъалъулъгиха, аварагасул хӀакъалъулъги, гӀалайгьиссалам. Цо бищун бигьае гъоз абул жо буго, довеги ун нахъ вачӀар чи щивил вугев. Хабадиг унха, гьев чи вуго иман гьечӀев чи, гьев чияса шаргӀияб хӀукумат бугонани, гьал кӀудияв чиясда лъалеха гьанив гӀодов чӀаразда, гьев чи почти исламалда вугищ гьечӀищ, гьесул хӀукму кӀудияб консилиумги бакӀарун хӀукму гьабизе ккол бакӀал буго. Гьанже цожги ахиралда абила, диналъул вацал. ХӀасан устарас жиндирго васасде васият, лъималаздеха васият гьабун букӀун буго, нилъеха бусурбабазе букӀине кколеб жо буго гьаб. Нилъедасагоги чияр хӀакъ, цогина чи цеве гьаве. ХӀасан устарас васият гьабун букӀун буго, вериги гӀадамаз нужее зарал гьабуниги, щиб гьабуниги данде жаваб гьабугейила. Гьанже ХӀасан устарасул кӀудияв вас МухӀаммад-хӀажи абун кӀудияв гӀалим вукӀун вуго. МухӀаммад ГӀарифица, къуддиса сирругьу, абулеб букӀун буго, гьав нижер МухӀаммад-хӀажияс цӀаличӀеб тӀехь ккоба таларилан. ГьедигӀанги гӀемер тӀехь цӀаларав чиха. Гьасда ватун вуго ХӀасан устарасул гьадин жудерго участокал рукӀинарищха, каждый чияс нужер огородал. Гьасул участкада рахараб гьаб кавуха рагьизеги рагьун, дуре жанив уцалги гъунун, Росдал цо наглец абиларищха нилъеца, гьав ватун вуго, рахӀатас аскӀовги чӀун жудерго уцал досул дура кваназарулел, калиткаги рагьунха, рахӀан букӀар жо. Гьанже нужеда хал гьабехъе, цо не то букӀинарищха нилъ магӀарул чиги ругев, ццин бахъиларищха. Гьас досде абун буго, вагь, гьаб нижер бакӀ гурищ абун, цо даб цо замечание бун бу мягко. Добаги наглость гӀелари досул, гьасде цо эбелалде хъубаб жо абун. РагӀун гуреб, ракӀ гьечӀеб цӀуяк вукӀинарищха дов, добаса гьури гьанихун пул букӀун буго, дов доб рахъ вукӀуна. Досул доб гьуриялъ рагӀун буго МухӀаммад-хӀажисда. Жа эбелалда аб жо абур мех кинха букӀун? Гьалун вачӀиларищ жаниса? Гьалун вачӀун чӀвазе ният гьабун вас, гьадав чи. Гьанже чӀвалелде цеве нагагь дун гьав чи чӀвазе анани, гарант гьечӀелъулха гьас, цеве дун чӀвазугьелъул гьавги хун гьечӀелъулха. Нагагь досун дун цеве чӀванани, цо кӀиго ракагӀат как базе суннат гьечӀищха? Суннат базе ният гьабун вас. Бан буго суннат, адаб как балегӀан мехалда, гьаб шайтӀанги гьеле-гьеги нахъеги ун гӀодов виччаларищ дов инсул васиятги гьанже дагьаб ракӀалде щун, гьас салам кьун хадуб гьадав чиясда абун буго, дурго уцал гӀорцӀараб мехалда, гьал къватӀир ун мехалда, каву рахъангӀаги тейила, чиярал жан инчӀого, чияр хӀайванал жан инчӀого. Гьадав чи багӀарлъанила дова. Ничон. Гьанже ХӀасан устарасухъе рокъов щван мехалда, васас бицун буго, гьадин жо кканилахъ щикъаб абун. ХӀасан устарас абун буго: «Валлагьила, кигӀан лъикӀила, дуца досе цо расул къадаралъ зарал гьабизегӀан, дур жаназа цебеги лъун мун чӀвай жинди более предпочтительныйха, гьеб цӀикӀкӀун бокьиланилан ХӀасан устарас. Дуца досе зарал гьабун букӀарани, нилъ рокьуразул ракӀ унтилаанила, нилъ рокьуларел рохилаанила. ГӀемераб жо рехсон буго дос. Гьадаб дурдаса рагӀиялдалъун, цо кьабиялдалъун досе дуда зарал ккезегӀан, мун чӀван цеве лъей жинди намного бигьа». Дубаги бицун буго долъул плюс. Мун зулмуялдалъун чӀварав чи вугелъулха, несправедливо чӀварав чи вукӀун алжан дуйги щвелила. Цинги мун чӀварав чиясда тӀаса лъугьинелъулъун жиндиеги кири щвелила, алжан щвелила. Вас чӀварав чи досда дов чӀвазе ихтияр бугелъулха дирги. Досда тӀаса лъугьинел жиндиеги щвелаанила. Гьедина кири букӀиналина гьениб. ГьалхӀасил, диналъул вацал, хасго нилъер гьаб ЧӀарада район чагӀазе дагьав чӀухӀар чи абун буго, кӀудияй чагӀаз, бичӀчӀи буго чагӀаз, цо лъикӀ хал гьабур мех бугезего вас. Кутакалда руго. Кутакалда гонаро руго, дидасаго бабихьун. Нужеда цо кӀалъал дунги гьевго. Гьанже гьеб чӀухӀи абур жо исламалъ беццун гьечӀо. Гьелда данде гьабулеб хӀалтӀиги буго, гьал мажлисалги, гьал лъикӀа чагӀи рокьиги, цинги ХӀасан-хӀажияс абураб тӀарикъатгиха. Гьанже Аллагьас гьаб бакӀалда ГӀабдусаламил тамана переживаниеги бихьулеб букӀана, гьав гуревги дихъ ахӀулел чи рукӀана, дандбалел чи рукӀана, гьел чагӀазул хварал нерваби абилаха, переживаниебизда рекъон Аллагьас кири-ажру гьезиеги кьела. Цинги гьаб МахӀа-хӀажиясулги, гьасда хадур рехсарал кӀуди-кӀудиял гӀалимзабазул, вализабазул къокъилъ къиямасеб къоялъ киналго тӀадеги рахъеги нилъ. Иншааллагь рахӀман, рахъула. Иман гьечӀев, гьал вализаби, гӀалимзаби рокьуларев чи, гьаниса нух мекъи ккунгиха, гъуваса гъоб поворот лъанчӀого, гьаб мажлисалда виччаларо Аллагьас. Гьаниб ччвежилде чан поворот бугеб? Дун сон цо дурун ун мехалда, ана цояв обгонги гьабун, хӀур кӀучги гьабун, цо даб дие помеха бигун. Ва гьав кивда инав? Хьинулъ вегъоркь чан мех нахъ вачӀину, магъар бакӀ киб бугилан. Гьанисаги гуро чи вукӀуну мекъи ккунха, лъугьасахъе дун. Гьанже Аллагьас жиндие вокьуларев чи, цинги гьав МахӀа-хӀажиги гьал гӀалимзаби рокьуларевги, гьазие вокьуларев чиги, гьагъадин гъувас эхед вачӀун мехалда, поворотги мекъи ккун лъугье, рилълъу чохерухъ лъугье туристазухъ витӀул, гьанив щоларо гьев. Туристазул баракатги щун нахъе унел. Гъуваса ворчӀанин гъувас эхед инахъ лъугьехун. Гьанис анини дове щугинев щвела, гӀемераб поворотал руго. Дица гьаб сунде абулеб жо бугеб? Аллагьасе рокьарал муъминал лъикӀал чагӀи гурони гьаб бакӀалде Аллагьас риччаларо. Гьел муъминал чагӀазул баракат нилъер районалъегоги щвайги. Цинги тӀокӀаб халат гьабиларо. Гьав Рамазан-хӀажиясеги азарого баркала буго. АхӀаралъув вачӀун вуго, жиндирго хӀалтӀи бугониги, цинги гьал гӀалимзабазеги, ХӀасаниги, цинги ГӀусманиги, доваса дов ЦӀолдаса имам вуго ГӀумар, гьанив гьав Левашис вачӀун МухӀаммад вуго, тӀубарав Лакский районда абун бахъиналде согласиться-ги гьун вачӀанаха. Гьав Лаказул имам, гьазиеги азарого баркала буго дир рахъалдасаха. Дир баркалаялъ гӀи гьабун алжан щолеб батанани, настолько дун ракӀ-ракӀалъ дица гьеб баркала кьолеб буго, гьезие гьеб щола. Дир баркалалъ гӀи гьабулеб батаниха. Аллагьас кӀодо гьариги гьалги. Гьанже мажлис кутакалда ана, берцинго ккана, тӀад кӀалъай гьечӀеб хӀалалъ ана. Цинги хадур рукӀин руго Мукукьисда дихъ ахӀулеб, переживать гьавун киндай кка абун. Хадуб ахӀуги гьабсагӀаго абулеб кутакалда лъикӀ буго. Нур бан буго. Мусай, дуеги азарго баркала буго, вац, бищун цо къо ккараб Рамазан моцӀ букӀана, гӀемер жо букӀана, вахъун бахӀарчи гӀадин цеве вахъун гьаб бакӀалда гьаб жо тӀад босин кутакаб жо буго. Гьеб, гьанже дир имен, абуда херав чи вуго, жо хъахӀа мегеж ва херав чи абун бокьулечӀо, кӀуди чазе, ну, замана арчи вуго. Тем не менее, бихьинчи гӀадин, дун васаса гуро, внук гӀадин гьитӀинав чи дун вугонигиха, дир рагӀиги ккун, щибго напсги проявить гьабичӀого, абура гьабил абун гьабахъ Мукукь лъабго чияс тарбия гьабизе вугониги аралъухъ гьедин унел ратайгиха, киналго нилъер цӀалар чагӀигиха. ДугӀадулги аманат. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Аллагь разилъаги, имам, Аллагьас къуват кьеги нилъее имамас бицарда нахърилълъине. Сагъатги бугьали, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Цоги дица жуца кӀал къотӀу гурелъуб, Рамазан-хӀажи. Гьаб росдал жамагӀаталъул рахъалъ кӀудияб баркала дуе, сахлъи, гьав имам Шамилил сурат дуе мустахӀикъаб буго. Гьаб какил тӀамулеб жоги, Аллагь гьитӀинаб сайигъат. ХӀабибулла-хӀажи, дуеги сахлъи кьеги Аллагьас. Мун вукӀинчӀони, гьадигӀан берцинго гьаб ине букӀинчӀо. Махачкалалда чанго кӀиго нухалда данделъана мажлис сабаблъун. СабгӀали МухӀаммад, Жабраил, Шамил, ниж цадахъ. Гъоба кинабго организационный суалаги, цоги-цогидабги, букӀине кколебги, гьабизе кколебги жо дида лъалеб букӀинчӀо. Дуда гӀадин. Дуца гӀемер гьарун гьал район гьаб цо берцинго гьаб киса-кибго щибаб росулъ гьаб унеб бихьун, гьалъул гьаб берцинлъи жакъа гьаб Мукдал жамагӀаталъги дур кумекалдалъун ва дуда цадахъ ругел гӀалимзабазул кумекалъун берцинго ана. Нужер киназего кӀудияб баркала буго Аллагьас. Нужер баракат нижееги щвайги Аллагьас, нижее гьабураб садакъа азариде бахъизабун нужееги Аллагьас алжаналъул нуцӀи рагьайги нужееги. Сахлъи кьеги сабутаги Аллагьас. Аллагь разилъаги, я Аллагь. Аза-азар баркала буго Мукукь росдал жамагӀаталъе. Аллагьас гьазул гьабурабщинаб къабул гьабеги, кутакалда хӀадурун ругоан, гьитӀинаб росу буго, машааллагь. Аллагьас нужер гьабурабщинаб садакъа-хайратги, лъикӀаб гӀамалги аза-азарде бахъеги. Нижер рахъалъа ккун батани хъачӀаб калима, нужеда ракӀалда хъинтӀулеб, нуж лъикӀалда рукӀизе бокьунха. Нижго лъикӀал ругоан гуро абицулеб, тӀоцебе нижеего буго нижерго вагӀза. Элъие гӀологи гӀицӀго Аллагьасе гӀоло тӀасаги лъугьаха нуж. Гьанчи, хириял диналъул вацал, нилъеца имамасда гьаризе буго, цо шапакъат кьезе руго имамасги. Къаралазул лъуба тӀад буго цо ГӀурухъ СотӀилин росу, метер энибги буго мажгит рагьилъулаб, рохалилаб, шукруялъулаб мажлис. КӀудиб гьари буго эб жамагӀаталъулги, рес-санагӀат рекъарав чи ккананани, эб бакӀалде вачӀун жодоре хвел загьир гьабунани, ай, машааллагь, гьезги абулеб буго. Метер сагӀат 10:00 байбихьизе буго, Аллагьас чӀаго хутӀанани, иншааллагьу рахӀман. Гьанже имамасда гьаризе буго нилъеца благодарносталъул кьезе, уважаемый Абдуллаев Курбан Алиевич, выражаем вам благодарность за ответственное и неравнодушное выполнение поставленных целей, работу по сохранению и распространению духовно-нравственных ценностей, трудолюбию, высокий патриотизм и преданность Родине. Да воздаст вам Всевышний за ваши благие деяния в обоих мирах, председатель Совета имамов Хабибулла Искандарович. Гьебго содержаниелъул благодарственное письмо буго от районного имама Халилов МухӀаммад Ибрагимовичасе. ТӀубан цӀалиларо, гьебго содержаниелъ тӀаги буго. Аллагь разилъаги. Гьединго, хириял диналъул вацал, аварагасул хӀадис буго: «Ал-баракату магӀа акабирикум», чӀахӀиял, херал гуроха, чӀахӀиял чагӀазда цадахъ буго баракат, херал абизе бегьиларо нилъеца. Цинги нилъ киналго чӀахӀалъизе руго, чӀахӀиял чагӀазда цадахъ бугила хада баракат. Гьединал чагӀи нилъеда гьоркьорги руго, Тинчиев ГӀумар ва ГӀабдурахӀман, гьари буго имамасухъе цере рахъайин, кигӀан захӀмалъани, нужееги руго шапакъатал. ГӀабдурахӀманги Тинчиев ГӀумарги. Май ГӀумар, Аллагьас кӀодовеги, гьав вуго дов МахӀа-хӀажисул мугӀалимги ваъарав Ибрагьим-хӀажис. Дулъ абзи жо батла, абзи жоги бегьун. Жо сахлъи кьеги, кивалъулеб хӀиги. Бача сурт вахсани тӀаде хвачӀа. Май ГӀабдурахӀман. Ун больница дуго аммалас. Сахлъи руй. Аллагь разилъаги гьаздаса. Аллагьас сахлъи кьеги гьазе, рохун тайги гьал, я архӀамар рахӀимин. Сахлъи кьеги гьал. Рус косола жаниб. Гьанис аби. Аллагь разилъаги. Аллагьас сахлъи кьун рохун тайги, иншааллагь рахӀман, цогидаб жо нилъее Хасавюрт базаралда щолила гӀоло бичизе. Хириял диналъул вацал, какги нилъеца бала, иншааллагь рахӀман. РагӀал гьечӀеб майдан букӀуларо абула чӀахӀиял чагӀац, нилъер мажлис рагӀалде бахъана. Аллагьас нилъер гьаб къабул гьабеги, Аллагьас рохун тайги, дин исламги тӀадегӀанлъун, ТӀагьаясул суннатги ккун, тӀолго уммат цолъиялъе лъураб кьучӀун ккайги мажлис, босанщинаб гали рикӀкӀун, аза-азар мунагь чурун, Аллагьасул рахӀмат цӀоблъун рекӀаралъур рещтӀеги нуж. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ДугӀа гьабизе нилъеца рагӀи кьела тумазул имам МухӀаммади. أهل المحبة بالمحبوب قد شغلوا، وفي محبته أرواحهم بذلوا. الله، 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 الله يا مولانا. الله، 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 لا إله إلا الله. لم تلههم زينة الدنيا وزخرفها، ولا جناها ولا حلي ولا حلل. الله، الله،